Oh. Line pha hang i lek kho. Ca tunzan a voi nga hnak. Zanniat talk. Zanniat thunuam. Hampan a sing kho. Ca voi li bawn zo sing, tun he a voi nga hnak tu i le. Thupui tu, keima Zanniat te tlangtlang. Zanniat miphun tung ding hnak ah, ling dun thiam lo hnak ni neu, maw zuk dun hnak ni neu. Um thei tu lo in, ca hmu dun thiam hnak, um thil tu hnak le ling hnak kin nei fangin, Zanniat miphun ca, Zanniat tung ding hnak caah kin ral phat uh. Ca hmailam not len bo in kalsuan zian zo kin thil tu hnak i a ni le, ca man in Zanniat talk he tun ah kin bawn lo hnuah April hla ko in tun tian May, June, July thla thum hnak ah bawn le sal i sing. A voi nga hnak Zanniat talk, Zanniat thunuam i le pehzom zian zo tu i sing. Zanniat talk a voi nga hnak ah kin rel tu hnak ni neu te tu, ca kin rel tlang ben fangin rel dun bet bo a sing kho. Kin tum hnak ber tu Zanniat mi tlangtlang lungrual thil ai Zanniat miphun tung ding hnak ah kin tel tlang thil tu hnak i ling dun thiam lo man in mawhluk dun hnak ni neu um ai. Cia cia mawhluk dun hnak ni neu um tu lo hnak in Zanniat te kin tum tek hnak ni neu te ling tlang tu, cia lungrual tlang tu, pumkhat tlang tu, per tlang tu, tuar kul le tuar tlang tu, cia per kul le per tlang tu, pe kul le pe tlang tu ti kin dai hnak i lungrual hnak si in Zanniat ram tung ding hnak tu ah, it dun hnak tu ah, ngaihar dun hnak tu ah, bawm dun tlang tu, per tlang tu ah, tel tlang tu hnak sawm dun sau dun tu i sing. I le a voi nga hnak Zanniat talk, Zanniat thunuam ah kin rel tu hnak pakhat hnak tu keimah in hampan ang kho. Ca kin rel hiam hnak ni neu te rel ṭen tu i sing. Ca kin rel tu hnak tu keimah Zanniat News he dingin phangawn lo im, zeiman Halkha lam te copy si ti ca ling thiam dun lo, hmu dun thiam lo hnak, mawhluk dun hnak um i. Ca man cia zeiman in tun ah CC ah tel ve sing kho. Cia cia Zanniat News ding tiang lo ni si ti hnak cia hmu dun thiam lo deuh in dak de i, cia cia thukhat hnak i tu i. Cia kin mai Zanniat te kin tung ding hnak hla, a paham pana tu Zanniat ralkap tia sing kho, CDF Zanniat ram, cia tin cia pe zian zo in tun ah ZPO tin ah, Zanniat Administration Board tin ah, ZAB ram song lam ah te tin ah in nei sing le. Cia cia kin tum tek hnak ber tu Zanniat Autonomous District Council nei ben sing le kin man news, Zanniat ram news he uk dun hnak phundang ko le sing kho, cozah news nei ben ve sing lai ti tum tek i sing ai cia. CDF, CNDF te pawl in ciami kin policy he dai lo i. I le ciami kin policy neu kin cosang sa a kin dinpui, a kin lingsa thiam tu tu ai su um ni ti te cia si kin kul i. Zanniat News kin ma news ding pan i sing. Cia cia kin ma news kho ngai a ding thil tu hnak hmailam caan ah Zanniat ram a cozah news um thil ve tu hnak ai su kin pompui ni, CNO CNDF ten kin pompui ni. I lo le kho, tun ah tu rel ba in rel le sing kho, CC ten kin pompui ni ti he kin ruat kul ngai i. Cia cia sik le sing kho, CNO CNDF ten tu Falam peng ah ralkap, ralvak aw um tu lo, kin malek um tu. Hualngo ram te khai um thil lo, Zanniat ram te khai um thil lo, tiah kin ti man cia. Cia cia kin tung ding thil tu hnak khua ruat in, citin cia rel ba in tu CC ah kin leng hnak i ti cia keimah i hmuh ve dan i. I le ciami cia rel tlang tu i sing le, keimah in rem ti dan in minute 3 in minute 5 dung tian maw? Kei hmu dan tu citin hmu ve ing. Zanniat te kin ma news ding pan i sing kho cia. Tunah acozah nih khohlen a kin ding thil tu hnak ah kin kop hnak he CC te i chairman copy sing, chairman copy sing ti ni niu te he thunuam pehzom tu i sing. Cia cu Halkha lam te kop bang teu i si ti a mawh kin hluk hnak ah, cia ti i lo in kinmah Zanniat niu kin ding hnak ah kin dinpuitu tu si sing kho ti he rel dun hnak i si lai. Kinmah Western lam nikhum he ni tla hnak le ram lam in tu zan i le cani zan lai. Cia he upa bial Ramlianmawi hnen in tu India in tu zing nipui zing hang i le ni 27 teu zo hang. Cia kin pathum tu nikhum ni tla hnak lam ah um. Cia upa bial tu ni suak hnak lam ah um i le. Cia upa bial in kin relpui hlan ta ber sa lai. Kik Zanniat niu, kinmah niu ding ai, kin dingpuitu tu si zian zo i sing tin hak, upa bial in kin pehsah tu si lo. I hang. A hmasa in angnak thu rel hiam le, caan tampui, caan saupui ning hnenah ning tel ben lo hnuah, tuning hla a thar in sawm sal, ning kaimah khai ning tel hnak caan pha ngah man, lungawi hnak tampui, ang hnak tampui na ing ti he rel hmasa i hiam i. Zeiman in Halkha te kop i sing ti hnak thupui bangin ruat hnak na i sing le. Ciami hlanah zeiman in CDF Zanniat neu he ding ve i sing ti sawn in pan salai phat uh bangin. Kin ram thuanthu te kin sik fangin he kin politics level in ram kilkhawl kin i man in cia. Politics level ah administration ah tu Falam peng ti hnak song ah um i sing le Falam peng he constituency pahnih ah nitlok hmun lam le nisuah hmun lam tiin khan ni. Tun hlan Ne Win san lai ah tu cati zei ai hlaidan dun hnak he a rel pha tampui ling lo ing. I khan salai tun ai 2010 in 2020 karlak dinhmun kin sik fangin political leader kin nei lo hnak man in kin covo he co de lo i sing. A hleice in 2015 le 2020 karlak ah kin sik fangin NLD san ah state budget song in development program per hnak te pawl kin sik fangin nisuah hmun lam Zanniat ram ah development program rel pha nei lo i sing. Cia bang neu neu man in cia laivum ramdang te sik zian zo fangin politics lam ai kong hoi dun dan te kin sik zian zo fangin Zanniat ram tu khuavang rikham ti hnakin kin ram he run tipui ai ram rikham sa hnak, rawn ti ai ram rikham sa hnak, boundary fel ngai nei ram pakhat kin i man in, mi te rel khai kin cang ngai kho. Bible degree nei doctor puipui maw, zei puipui maw, pastor puipui ten Zanniat ram ti hnak um lo i ti de khal kho. Politics level ah amah te thotho in Zanniat ram um i ti he lar ruai le sal de. Ciaman ram pakhat um i hnak he miphun um man um i le. Ciami miphun te he a miphun khangso tu hnak he amah te neu in permer thil hnak covo nei i ti he United Nations Organization pui in declaration ah fian ngai in tar hnak hei um i. Cia man in kin future, kin hmailam caan, kin miphun, kin ram khangsotu hnakin kinmah neu in pervo lang ve kin hiam man in ding i sing le. Cia mi pervo kin lang hnak tu in kin cak kin hat tu hnakin kinmah policy khuaruah bangpui te he pehzom i sing ti he rel hiam. Leilung vum ah ralpui pakhat hnak le pahnih hnak a tho fangin khai policy bang te he kop dun i ti hmu i sing. Ceta group pahnih in khan le leilung vumpui a khai England kumpinu in hohanak ram te tu Alliance ti le Germany Nazi Party te kong hoi hnak ai feh te pawl tu Axis Group tin ko i. Cia bang pan tun nia kin Lairam a khai kin politics fehpui dan ah kin sik fangin tunah zeiman zeiman ti rel kul nawn loin CC le CB tiin kin feh hi hang. Cetin kin feh fangin CC te kin feh dan tu a kon tin feh i sing ti fangin cia. Constitution ti hnak danpui nei in feh i sing. Cia danpui a base hnak tu UN pui ai a bawn hnak declaration base in feh i. CB lam te tu, ani te tu conservative in feh tu ti le, cia tun nia tian a conservative he hmupha um lai lo i. Cia man in tam ze rel ngah pang ning maw, next question lamai rel tu hnak te tang rel ngah pang ning maw ti khai ruat phau mi le. Kawlram Revolution history thuanthu kin sik fangin Karen le Kachin pahnih te khai sik ṭhim pha tampui um i le rel le zian zo nga sing khaw. Tun dinhmun ah tlangvum mi te laksawng in a han ngai kin ti hnak AA te khai kin sik fangin a thuanthu ah group pathum lai lo um i le. Cia group pathum um man cia hotu khai pathum um i. Tunai AA hotu ber Htun Myat Naing le AA pawlkom dang pakhat Doctor Nyo Htun Aung ti kong hoi hnak pawlkom kha um ai. A hlan ai ding hnak ALP um i le ALP ai kong hoitu tu tun dinhmun ah tu Daw Saw Mya Yaza Lin i le cetin pathum um le pathum um fangin tu kin hat tu lo ti le cia Doctor Nyo Htun Aung le Htun Myat Naing tu remrel le pawlkom pakhat ah um i. Cen raltawng pantu peupeu hang ti fangin tu pawlkom pahnih bangin cang tu manin cia ALP tlawm neu um hnak he mah nuai liau le cia tunai ULA AA ti hnak pakhat lek in ding le tun dinhmun hleng i ti tian he rel salai phatui cia thudang pehkul hnak um i le khaw, peh le zian zo a sing khaw. Ni cin ah, mi tua lamah i rel hnak ah politics lamah covo hleidan dun hnak um ti hnak thu ah pakhat neu rel be hiam le 2012 kum ah Falam Development Committee ti he Mizoram ah ding le cen Europe lam ram thum hnak ah um pawl in khai Falam mi ing ti te pawl in cia paisa thawh liang lo le Kawlram tangka in ruat fangin tu ting 500 le 1000 karlak lai ngah bang khaw cia ceta chairman he Falam nitlawk hmun lam Phunte khua suak Pu Khuang Luai ti hnak i le Ani he Champhai a um i le, Champhai milian i le. Ani in kong hoi hnak in cia, Falam ram khangso tu in tu khungpui pha nei kin kul ti le cia. Rihkhawdar in Falam karlak cek hmasa tu, cia ben fangin Uibla khung cek tu tin cia. Pha ngai in kin rel le. In a pui a thei a par sik fangin tu, mipui thazaang in cia bang development program per ngaingai he ban lo i sing le. A hnawta lam a thei par kin hmu hnak zian zo a tu, amah hrang lo per ah suak kio i. Titian he rel riang kho, kul i le kho, rel fiang le nga sing kho. Ca tu ri se lo. Aw. U Ramlian Mawi nei hla. Thuthuk thupha tam ngai kin rel le. Cia thuruat thiam te pawl in ruat tlang in, Zaniat te he zeiman, Halkha lam kop in kin dak i, ti hnak tu hla niu te pawl, tampui kin rel hnak um ah, tam ngai ang hnak nei sing le tu na tu. Hemi tu thawm pe zom in, pakhat ah Thawng Za Khen biak biak pan kin rel ngai kho, ta ben hnu ah, Salai Tuang Kip Thang in thukum hnak te kin bawt sa le tu i, tu na tu, pakhat ah Thawng Za Khen caan. Mi tu se lo, Pa Pathian nei hla. Tu nia caan ah, Zaniat, tu nuam rel thil hnak. Caan pha Pathian kin pe, ang kul ve cen minung he zah tawk dun thil singa kin pali neu cen. Tun halam a khai Pathian caan pha kin pe le kho, midang a tel hiam te ti nga sing maw? A tel hiam lo le he bangah kin Zaniat ram le miphun hrang thu rel, a harsa a phurrit a um tu khai um lai i sing le. Cia, tun nia caan a he hmai a he ta, a suak tu te pawl tu phurrit lo, kin miphun kinmah ding kin kul, kinmah le kinmah thazaang pe dun kin kul ei, mi lak lei kar ben tu hnakin cen, kinmah Falam peng song ei, kin pengpui te khai phurrit sawng kin kul, kinmah neu kut ken ding kin kul ti ruat hnak le ral pangai, pong liang lo de i sing le. Ciaman, he perpui te hnen a khak hnak tam ngai nei. Cen thazaang kin petu te hnen a khai, online ei thazaang kin petu te hnen a kha ang hnak tam ngai nei. Cen a sik tu tu, zei peu ni maw ti kin cul tu te hnen a kha ang hnak rel i hiam tho tho. Kin cul tu, kin sik tu, kin miphun hrangah, kin ben tawk neu in, na per tum tlang tu i sing idea pha pha khai, kin pe ning hiam le kin pe tu i lei, kin rel sia hnak te khai, kin thazaang kha cang thei so de kho ti neu khai ca, thazaang kin pe form khai, kin rel ti ding lo de ro ti khai, ang hnak rel form kin sik tu lai te hnen a khai ang hnak rel i hiam. Cen, tun nia caan ei he, Zaniat thunuam i man cia, keimah nin tu i phurrit lo lo lo. Thunuam ti hnak tu, a nuam tu, hiam tu, kin future hrangah kon tin kin nuam ni, tin hlir hnak in kin miphun hrangah ruat tu in kin tumtah hnak i le, cia hlei ah tun nia caan ei, keimah a nin i rel hnak te pawl he, zei ti nga sing, keimah i thinlung om hnak le, i ruah hnak te pawl, cen Zaniat mi pakhat a nin, i miphun te i lamhar hnak a nin pong tu liang lo ing le, cia te he, i miphun pui te a ngai tu lai te, Zaniat pong hmang te le a ling te a ngai hiam tu te hrangah, tlawm neu cia, keimah i ruah hnak kin rel tu ing ti neu rel i hiam. Cen tu nei a, kin hotu in a ti hnak he, a hmasa kin rel tu a kin sawm hnak he, CC kom hnak he, zeiman kom i sing, zeiman CC kom, zei CC thawn na per ti hnak deuh i le, tu nia caan ah minung tampi in, zeiman Falam kop sawn lo ei, a nung sawn ei Falam ring kop lo ei, zeiman a hla pui ei CC sawn kop tiin, vai tampi in lai nga hnak tu hmu peu deng in a pui kei, a caan khai pe ben de lo, online lam ei comment hnak te he, personal in, el dun li he hiam hang de lo i. Ciaman tu nia caan ah keimah i hmuh dan neu, zeiman in CC kom i sing ti hnak neu he, keimah i hmuh dan neu he, tlawm neu, i ruah dan neu ning hlawm tu ve ing. Zeiman ti fangin, Kin Zanniat mi te he Pathian in lampi kin hon sa in zo hmu hmasa ber ah ang hnak rel hiam. Ziman fang che zei zei kin bawn tu cang in, a thil lo hnua, a cang thil lo e ti hnua sawn ah lampi he lo awng sal de le. Tu nia caan ah he CC kin kop thil hnak hai kin thinlung ah om lo hnua i. Ziman fang cia, kin Zanniat ralkap nih kin ram buai thok ve le fang in, kin Zanniat te he ral tawng hmasa ber tu i liang lo man cia, chawng lam ah kap dun liang lo thu zong tawng Zanniat neu he kin neu ding lo lo sing le pha tu i tin cia he kin ruah hnak lo om. I na pui le ding thil lo in kin om le, cia, kinmah Falam peng thawn nong sawn kin bang pan a khek dun thil lo, Falam mi te khai ho cuang lo i sing cia song a om cia te thawn cia om le cia a ding tu hnai hnak te kha cia, cia mi lam te sawn a he thinlung om sakin kin hotu te in ram song lam te kin hoi sek fangin, kin ram dang e om tu te le miphun neu ding kin pha bang e ti a ruat tu te khai ding thil lo in kin om awng i na pui le, ralkap 30 te hmangin CNA lut in, a lut cuang a lut hlan pan kin maneu he kon tin ruat tu i sing CNA lut tu sagi ing kho tiin thu om i. Titi bang neu na lampi om fangin a ning ma Zanniat neu ding tu hmang Zanniat hming neu pu thei bang sing tiin kin feh zian zo hna i le tu nia caan ah cia he i rel hiam hnak sawn tu Pathian lam hon hnak i. Minung ten kin ruat le kin khuakhan lo hnua a lampi he awng zian zo hnak i ti he a hmasa rel hiam. Cen zeiman in CC copy sing ti hnak lam sawn a feh te ang kho a com ta dang lam a feh te fang tu kin rai ze fang na. Kin ruang i man. Zei khai le kho. Ke man rel tlang a sing kho. I ruah hnak zeiman, te kin rel zo hnak bang kin feeling a Zanniat pa din hmun in, i ruah hnak he, keimah i ruah hnak tu he ti man in i, ti ni hmuh hnak om i pon hnak neu neu le kin Zanniat ralkap te a tum ta hnak le, Zanniat ram hrang a ina a per hiam a ding tu te hrang a, pasal, nusal, ti hnak tu sa kin dawi fang salu he mah ina tlun kul. Tlun tu lo hnak tu, mah a kap hnak salu, mah inn le lo ah tual rawn ai tu lo hnak tu, pasal tu sadum dan i lo i. Cia man in cia, pakhat hnak kin focus tu ve tu zei ti fangin, pasal Zanniat mi te pasal i ve sing, nusal i ve sing, kin bawn hnak te hmuah hmuah, kin ram ah tlun ve a sing i, kin ram tung ding ve a sing i, tiin he tung ding sing ai cia mi ah, kin tung ding, kin tum hnak he, kin ruah hnak te pawl he, kin ruat fangin Zanniat mi kin ding zo i man cia khua ruat la ngai. Hetin kin om menma, kin maneu ding menma tu cang tu lo man Chin level ah Falam maw, Hakha, CNA maw, CNO ko pa sing ti he thu ruat tlang fangin tum ta hnak bang. Sa kap in khai tu seh kin ma tlun thil tu i sing. Salu kin maneu ai thil tu i sing ti he kin ruah hnak man in he, tu nia caan ah, kin zom hnak hi ti neu he keimah i khan sa hnak om ve. Te mipui ten tang kan tin ruat ni maw, a kal zong ruat tu khom thei na pui a keimah i ruah hnak tu ti tin ruat in. Tum ta hnak bang, kin constitution ti hnak khai cia a bang i, kin kawl he a bang i cia, kin kawl a bang i nulam tu, kin man in luat la nin kin ang hnak khai, kin ma ang hnak bang in feh thil. Ti he kin focus ber hnak man in, kin keimah i ruah dan a tu, Hakha tin tin a pui le, minung tampi Hakha i lo le, keimah in i feeling ve a tu, Hakha kop i lo in, Chin level a in a per tu, CNA, CC te kin kop hnak i tiin ruat i. Zeiman ti fangin kin kawl te ha bang kin khai cia zalen ngai om kin hiam Zanniat mi te khai kin tum ta hnak zeiman cia tu nia caan ah CC te he kin kop hnak, cen CNA ralkap te he kin kop hnak i tiin i hmuh hnak om. Zeiman cia tu nia caan ah, kin constitution a bang i hnuah hnuah tu kin ma hrang a khai cia kin deih hnak bang feh thil tu he um la ni sing. Zeiman cia tu nia caan tian a khai tu seh kin na per nene kin sik fangin, kin luat lat ngai. Mi kut hnia om kin kul lo. Chin level hnia kin om fang tu Hakha te kut hnia om tu i sing Hakha hnia um tho tho tiin kin rel tu li te he a ling thiam lo sawn i tiin, i hmuh hnak om. Zeiman cia Hakha te kin ram ah Hakha Thantlang Tidim lam te kin ram ah om hiam tu lo i. Falam te rin kin ram ah om hiam ni maw? Falam pong hmang te pawl ding a sing maw? Om hiam le kho kin Zanniat te tu kin bawng pha sawn i. Chin mi te tu hmun khat i sing ti hnak he kin Kin constitution man cia. In na pui le, Zanniat ram ah tu kinmah Zanniat mi kin daih hnak bang neu neu, kin tumtah hnak bang in, politic ah i tu seh, pong le zeizong za khai tu seh, kin tumtah hnak he a um ve man in. Cia mi Kawl a bang tu te thawn kin kop hnak sawn i man in, kin tumtah hnak bang man in kop hnak sawn i cing ti hnak he, kin pom tlang dan i deuh man in minung tam sawn in, kum tin hmui minung tam sawn i tihiam hnak khai Zanniat ram ah kin sik fang in, Zanniat ram ah i a vak tu le lihla tu te sik fang in Falam maw Zanniat tha pe sawn, Falam maw Zanniat neu ding hiam hnak, Falam peng ah om hnia om hiam maw, Falam hnia om kin hiam sawn tam sawn ti te neu kin thlir fang in, a pong lo na pui le a song a tu thuthup in kin i za dan bang fang tu, 75% lai tu kinmah Zanniat neu ding hiam sawn i ti deuh i za hnak man in i. Cia man a ding hiam lo tu Falam ah i suak maw, hmun dang ah i suak maw, a cia te kha amah ta suak hmun man, a suak hmun te he tha pe hnak he ik sik lo law law in tha pe tu ko seh cia khai amah ta te he, zeiting a sing a lei leng hmun le a suak hmun le a tlawng kai hmun maw, cia man cia Falam tha pe, Hakha tha pe, Tidim tha pe, a poi cuang lo i, cia te pawl he kinmah tha pe tu rih ko seh, in a pui a, ni ni khat ah ani te he kin Zanniat chiat suah tu hnak tu i tu lo i, cia mi miphun dang te hnen a fim hnak, a zir hnak sawn in, cang tu hram khai um lam hnak na ing, cia man, tu ni a caan ah kin kop san hnak te le, kin thazaang kin pe lai lo te, ta hrang hai tu seh, kin kop san hnak he, kinmah pasal sadawi hnuan hnak tu salu he, kinmah tlun ve a sing i, ti kin tumtah hnak man i ni ti hnak he, kin fiang tlang seh lai, kinmah ram ah sa sok au liang lo sing kho cia, harsa nga hling lak, lung lak ah sa sok a sing kin ngah hnak neu kha kinmah Zanniat ram ah tlun ve a sing i, la salu khai lam tlang ve a sing i ti hnak neu he, kin tumtah hnak man na rawn ti neu he, CC kin kop hnak san he, kin Kawl bang man, kin constitution bang man, cia Chin level ah in, na per kin hiam ve man i ti hnak he hmuh hnak neu om man i, cia hmuai seh lai na, cia, zei man in, CC kop i sing ti hnak he kin buai hnak deuh he, keimah hmuh dan deuh he, Zanniat thawk deuh, thunam rel hmun deuh ning hlawm veng kho, ang ze ning ma neih thla. I hang. Pa ber in thu kin sawm hnak ruat tlak ngaingai tampui um i, tunah khai cia, Zanniat neu ding pha i, Halkha kop kul lo i kin ti hnak song ah zeiman kop i sing ti hnak ah policy lam a thiam le a kin kong hoitu ber a kin ruat hnak Salai Tluang Kip Thang in kin relpui tu seh lai pehzom zian zoh tu i sing. Caan pha ngah man i ang, nungpa Pathian thangphat in, cian phun bangin teltlang thih hnak in tawlrel sak tu te le in telpui tu te, ruat tu te hmanah a hnak tampi nei ing. Cun puling ber le thiam ber i lo ing le politics lamah le Khrih cung lamah tu he in rual tu khai tu maw kum lam in khai tu lam cang le pa ram le mawi he te ma ta in khai cia tam ngai nei i le ti khai cia lam lo le hiam le in thu a lut na sing kho. Zeiman Zanniat in a nung sawn Falam kop lo in Hakha kop i si ti zong in he tun tung thu tam ngai suak i. Zanniat in ralkap dingin cun hmata ah ngai i phuai si tian he bang tian kin leng hnak thu he a kon tin ham panai ti te kha he tlawm dung tu rel tel kul tin ruat in. In history tu rel siau lo selai. He Spring Revolution a ham pan fangin Chin in ral tawk ngai thim hmasa ber te tu Zanniat a pui sing kho. Zanniat in ralkap in ding he a cami revolution ham pan hnuah kum khat hnuah fangin ding lai i si. A cami kum khat karlak song ah cia zei cang ti he ruat in kul tel in ruat in. Cami song ah keimah rori he CNDF ah ralkap i ve lo man in cia song thu tu rel thiam lo in. Mapui khal kho, ken telpui tu te, rualpui te hnen in le amah te a tawk hnak te thawn rel kin kul tin ruat in. Cia tu zei ti fangin Tunai Zanniat in ralkap kin dingpuitu te he a hampantu te tu tun hlan ah CNDF ralkap hun te i. Zeiman CNDF ralkap in suak kul i ti he a ruat kul lala i. Ciang a suak amate a hiam lo hnak san tampi lakah pakhat tu amate sungah Falam peng, Falam huap in ding na pui khal khaw, amate sungah tlaihdan tu hnak um ti he CNDF in suak ralkap te hnen in kin ling dan i. Catiang man in cia, he Min Aung Hlaing ralkap cozah le tawng kin hiam lo. Na pui khal khaw, tunai raltawng tu in kin tel hmun ah le kin sinpi lo ti cia a thu tlangpui i ha. Catan cia, zei kha si lai. Raltawng tu he, hemi revolution cak tu he, number one. Caman a cami raltawng tu ning lut zo lak lo ai, tun hai ti ning com tu fang in tu ning pahmai dun kul ngai i, ti te cia. Kin rel tlang hnak i le catan cia. CNDF in, CNDF ai remcang lo te, Zanniat phuai te ti ngawn a si. Cami te he, tunai CDF Zanniat ram he in dingpui i, ti cia a bai zong rel i hiam i. Catin kin ding tu in kin hampantu te lakah khai thu lamah meeting ah kin telpui ai, kin thu hampantu te lakah khai he, tunai kin telpuitu Pa Ramlianmawi khai he, founder pakhat ve i ti khai cia rel tel lo lo ngang kho. Cun, cami Zanniat in ralkap kin ding a ding fangin cia tunai CB ti hnak um lai lo i, CNO tu Zanniat hlan ah ding hnak. Cun CNO, CNDF ti hai, ti hnak hai tlawm dung rel tel pha tu in ruat ing. Cia CNO, CNDF he a ding fangin a statement hmasa ber siar nga sing. A statement number one maw? Hmasa ber suah hnak siar nga sing khaw. Cata a huap hnak tu, a hming ah tu Chin National Organization ti na pui khal khaw. A ram, amah in a huap hnak ram tu Falam peng le Kale Kabaw. Tu ta lam in tu Kale Kabaw ti, Kale Kabaw ti lo le Upper Chindwin ti sal maw? Cia a bang pa ngawn i. Upper Chindwin le Falam peng, tunai Falam Township hemi pahnih he an ten a huap thu cia statement hmasa ber ah um i. Cati i le, Zanniat in ralkap kin a ding fangin cia CNDF a sinpi lo pakhat. Pahnihnak ah CNO in a huap hnak ram tu Falam peng le i. Catiang te pawl um fangin cia, tiang fangin tu Zanniat in ralkap tawlan yi kin ding ai, naingan yi lamah kin pehpui, kin pehzompui hnak tu pawl kom he ai su te kom nga sing ti cia thinlung um zian zo i. Catan a nong ber ah tu CNF he kin policy thon a nong du ti ruat in cia CNF he a perpui in cang i. Cia CNF a lut ti khai i cuang lo. Perpui maw? Cun nota lam fangin he CC ka ti Chinland Council he ding ve lai i. Chinland Council ding hnak he tun he kum khat dung lek lai. Cati i le, Chinland Council a ding hnuah lam fang lek in tunai CB kin ti hnak te, Chin Brotherhood ti hnak te a ding lai i. Ca rel nuam hnak tu Chinland Council a ding hlan ah kin policy thawn a nong ber ah kin hmu hnak tu CNF, zeiman ti fang CNF in tu Chin huap pui in ding hnak i. A policy ah. Cun a policy ah thupui ber lep lo tu federalism, federal thu he fehpui i. Tuhlan lam pa in CNF thawn pehzom hnak naingan yi te kin sik fangin he Chinland Constitution te pawl khai cia lo bawn le. Drafting he voi li bawn le tunnai ah drafting voi nga hnak bawn hang. Catiang i manin cia anite a i fehpui hnak federalism he Kawlram in tunai Spring Revolution ah kin fehpui hnak thawn cia a kaih dun ṭhiah ti cia i hang. Cen Spring Revolution ai a danglam hnak tu tun hlan ah revolution te pawl he federal hrangah revolution i lo i, i rel khelh lo leng kho. Federalism tu 88အရေးအခင်း ti cia lar awk rauh de. 88အရေးအခင်း khai tu se. Cen hnu ah 1990 election ai rambuai maw, ciang te khai he. Catan in rambuai hnak thu te pawl federal hrangah buai kin i lo. Tuntum in danglam hnak revolution ah tu NUG in rin federal ding tu i sing in ti ve hang. Catiang i manin cia Zanniat in in ding, Zanniat in ralkap ding in nai ngai vi fehpui fangin he federal ai sun fehpui i ti fangin Chin ah constitution mu le mal nei in fehpui tu um sun tu cia lai ah tu CNF i, CNF i. Falam le Halkha kin buai lo. Policy ah nai ngai hi he kon lam lam pui tun tu i sing ti cia thupui i. Cen catan hmata lamah Chinland Council ding tu thu lo um le catan hmata tu Chinland Council ah Zanniat ram ti hnak he tel ve i, tel ngah ve i. Cia man cia hemi thuzawt hnak ah Hakha le Falam ti ai, zeiman Hakha kop, zeiman Falam kop lo ti lam i lo, hemi kin nai ngai hi. Falam le Halkha kop le kop lo thu i lo. Federalism, federal democracy kin daih manin, federal democracy lampui he ai suin fehpui sawn i, i thu i. Catiang te pawl cia ruat tel hnak, ruat tel kul hnak tampui lo um man thei i. Cen tuna i ling sual lo le kho. Tunai Chinland Council in federal hrangah constitution te tuna nei cia liang zo hang. Hemi federal acozah a ding ngaingai hlan ah hemi ṭawnlang hi kala hrangah constitution kha nei zo hang. Na pui khal kho. Khat lam group kin tiai kin rel de hnak, CB kin ti hnak he a hming ah brotherhood. Brotherhood ti hnak tu anite a pehzom dun hnak tu zei i ti fangin raltawng tu hnak ai pehzom dun hnak. လက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့ maw, alliance pakhat i. Political party pui i lo i. I la le political organization pui i lo i. Cia man cia tun tian i ling sual lo le kho CB in he constitution nei lo i. Hemi federal hrangah. Anite pehzom dun hnak ber tu raltawng hnak ah. Zanniat in kin tumtah hnak tu federalism i manin cia CB in federalism constitution le lamkhung a nei lo fang tu a tel, kin tel tu hnak lampui he lamvai tel tlang a ṭawhlan i dung tian ah le tel tu le hnawta lam ai nai ngai i lampui tu um lo pungsan kin cang tu dinhmun i. Catiang te i manin cia a rel pha tampui na cia tian i salai. Cia man cia kin thuzawt dun hnak ah Halkha le Falam, zeiman Falam sawn kop lo ai Halkha sawn kop i si ti hnak thu ah tu a Falam song ah a hampan hnak ah ralkap te, kin ralkap te pawl he amate song ah miphun hleih dun hnak, hleih dan dun hnak um mani cia tu pheh kul lo. Cen hnawta lamah a nai ngai hi zong kin rel fangin tunai CNO, CNDF in a huap hnak tu Falam peng lek huap in. A hming ah tu Chin National tin a pui khal kho. A huap hnak ram ngaingai tu Upper Chindwin le Falam Township. I le cia tian i salai, cia man cia Falam le Halkha ti lam i lo. Kin tel hnak he a thupui sawn tu policy sawn i. Matua pa Ram le Mawi in a rel hnak bangin hlan ah Dutiya Kaba Second World War lai ah khan dun fang he policy pahnih khan fascist hnak Maw, catin British in kong hoi hnak te khan, tiang tho tun khai he kin lam tun kin le kho tu heta CNO ngai, Falam tein a fehpui hna. Tunai ah Pu Thawng, Jimmy Satin Thawng maw? Pu Satin Thawng in he khat lam ah tu a rel thiam ngai ti in. CNO lam tein tu a fehpui hnak tu, CNO ti fang Falam maw? Tunai Falam. A fehpui hnak tu centralization ti maw? Cia CB lam in, sorry, CC lam in a fehpui hnak tu localization ti le. Cia he lei le van in a bang dun lo i. A policy he lei le van rori a bang dun lo i. A ti hna he a fian thah ngai in ruat in ko. Cia bang te man i ti cia, cia tian rel bet hna si lai. A be kul hna le kho tu cia, a fian lai lo hna le kho tu cia. Midang ten khai lo be le si lai. Ten tu si lo ya. I hang. Pejen zawa sing kho thu he tlangpui in panga dung rel tu in tua ti sing le pakhat hnak a tu. Cia Zaniat niu ki maniu ding phai lo i. Cia Halkha lam tian kop li kul lo i. Falam kop phai i. Ti he thu khat hnak i le cia. Kin ding lai ah CNO CNDF tein ralvang awh dang Falam peng sung a um thil lo. Tin kin ti a cia kop thil hnak lampui um lo i. I le cia mi te pawl cia kin ling hnak i le cia CNF, CNA te Chinpui huap in ding i man cia, cia ta a tin dan fe ve i sing le. Cia tin cia Pathian remruat in mi tua pakhat a thawng za khen rel hnak bang pa in sun mang khan man awng lo, zan mang khan man awng lo, kin tum tek hnak kher kher i hang lo na pui ai. Cia CC kha ding le zo man ruat le sing kho, CC a kin tel ngah hnak khai he Pathian remruat hnak i tiin kin tha kin so i le. Cutin cia Chin level ah hleng zian zo i sing ti he kin ruat hnak i. Cia Falam peng song ai ralvang awh thil lo ti a CNO CNDF te kin kham awng man a amah te thawn tu per tlang thil lo le Chin level sawn ah hleng i lo i sing im ti cia thu hnih hnak i tu hang le. Cia thu hnih hnak, thu khat hnak ai kin rel a ang pa in cia Zaniat niu he kin ma ding i sing ai tuna Chin level ah hleng zo i sing tin pe tu i sing. Cia Halkha lam te kop i lo in Chin level hleng tu hnak ah kop hnak i sawn i sing cia CC ten he federalism fehpui i ti te pawl cia a pha sawn kin policy te thawn bang sawn man in ti te cia ruat a sing kho. Cia Chinpui huap ai tel thil hnak ah kin tel ngah ve tu hnak he harsa ngai kong in ha lu khuat dek do kong in he maw meeting tlang ai ai su kon ti bang in fe tu i sing ai su kop nga sing ti he a hlei ce in kum khat hnak kin ding hnak ah bai lo in lu am sek in ruat tlang de sing sum saw le nai lo harsa ngai in khuaruah tawp in kin um tlang lai caan ah cia Pathian a kin khor zian zo le tuna Chin level ah hleng in ruat dun i sing le Zaniat niu kin ding hnak he Pathian kong hoi hnak in Chin level ah hleng i lo i sing im tun hlan ai kin um awng hnak tu Falam thawn CP le Falam peng ti hnak Pu Ni Win te pawl a fehpui zian zo hnak Falam thawn sip song ah hleng i sing ai kin dinhmun niam ngai i Chin level i lo i sing. Falam thawn sip level ah kin um fang in kin dinhmun niam ngai Zaniat ram he a pai tu tluk pon khai hmang ngam lo hang hal lo hang kin zei neu thu rel cang khai cia pawi pon Falam pon sawn ah feh kul a um ve hang. Chinpui huap in rel le sing kho Kawl a kin uk man in Kawl pon lo lek sawn hmang Kawl lai lo lek sawn hmang zo hang sing le cia Falam thawn sip huap in rel le sing kho cia Falam pon lo lek ah Zaniat pon i zel la Chin level hleng lo a cia niam ngai a mi tua U Ram Lian Mawn kha kin rel zo le development lam ah kha kin niam ngai kin khung te kin dinhmun te kha kin niam ngai cia cia thawn sip ah kin um lai fang cia lai peu kha zir ngah lo mania lam ai Pu Jimmy Thawng Ngawn pa rel hnak ah cia Ngawn lai UNICEF te a kim a bang a bawt ve hnak phun hrek lai peu zir kin siang lo Pu Lian Luai hnenah ngen pui pan kha kin siang cuang lo ti. cam dek do ve hi. Cia kin za ṭiau tu hnak tu unau Hualngo ram te khai Hualngo pon lai zir tu hnak ah Falam Township level in kin kham meng i tinak he a au ve ṭiau i kin Zaniat ten khai cia mi au ve kin kul i cia kin ma pon peu zir ngah lo a cia Ngawn te, Hualngo te, Zaniat te kin um liang hnak he kin dinhmun niam ngai i cia cia Township level ah kin dinhmun niam ngai i ai tuna Chin level ah hleng i lo i singim Chin level dinhmun sawn manin cia cia CC ah kin kop hnak khai i le tuna Chin level ah um i lo i singim zei phanem hnak um i Zaniat te kin maneu ding a cia Chin level ah kin hleng hnak he zeitluk phanem le tu hmai lamah Falam Township ah kin tang meng lo i ti neu he thu ni hnak in rel tlang a sing kho cia i rel hnak he pehzom in mi tua bang in rel zian zo a sing kho. U Ram Lian Mawi na rem cang om. Cia mi kin rel bawm tu lo. U Ram Lian Mawi man deuh lai lo i le kho. Pakhat ah Thawng Za Khen in rel rih seh lai pan atu. Aw. I U Ram Lian Mawi kin pehsa tu seh law Chin level ah kin hleng hnak ai mai lam ah kin tum te hnak kin phasawn tu hnak Township level ah khangso hnak le zeizei khai um lo thu te kin rel bawm tu law. I hang. Mi tua kin rel hnak hmasa policy manin cia kin level khai cia upgrade in um le cia township level song in Chin level a hleng i sing ti hmasa sa lai maw? Cia mi tua thu rel fang he ai hnak bang rel fang he mi te thu he rel ngiau kul de hang le cia poi ngai de. Cia zei khai sa lai amah te vo per i ti hnak khai cia a khel lo i cia 2012 kum ah Falam Development Committee in na per pan ti le cia. Cia Falam Development Committee tu tangka cuza bangin nei loi lo tu zei per ben lo, tlawm lai per le cia. Hming phanhak co le cia, Pi Khaing Phiu coza ding fangin cia, Pi Khaing Phiu coza in hello tin tender tampui pe le cia, na per cawk lo nei le cia, amate lian hnak ah cang i. Cia, amate na per cawk lo nei fang tu cia, Zaniat ramlam Falam Development Committee in per nga sing ti tu um nawn lo i hang, pai kio i hang tu nia tian. Cia mi san lai a ham pan tu hnak ah, kin pa te, kin u te, Pa Lian No Thang le Pa Sena maw, Pa Hrang Pum, Caklai le keimah thawn kin pathum fe ing ko, Rihkhawdar ah. Cia lai ai kin Chin CM U Hung Ngai te thawn khai cia tawk dun a cia, zuk te kha zuk tlang ai cia thu rel aw. I hang Chin level ti hnak ah he cia. Mi ten kin dai lo man a cia tun dinhmun thleng kio i sing le. Ang kul sawn i. Mi tua i pongnak song ah KIA te le Karen te sik ṭhim pha um i ti hnak he, kin thinlung song ah um sa lai. KIA te le Karen te he a revolution ding hnak he rei ngai hang. Kawlram pui ah revolution pan hmasa ber tu Karen te 1949 pan zo i, 66 ah KIA te pan i, ani te khai pawlkom song ah buainak tampui um le, nota ber ah, a pha lo hnak hmuahhmuah hmu dun liang lo fangin cia a pha sawn in tun nia dinhmun ah Kawlram pui ah sik ṭhim tlak organization pahnih ah cang i, Cia bang pan cia, kin tu 88 fangin CNA he ding le CNA dintu te he, a Falam le Halkha ti zong a thu rel dek in i man in cia, Falam te lo lek i, cia lai ah a thuneitu sang pawl khai cia Falam te lo lek i, Cia teng fangin cia, Manilak neu ah Pu Ṭial Khal pon ka neu cia, ai su te maw a daih hnak zubui mai cam neu lang le hello tiah post dek hnak kha hmu i sing le. Keimah rori kha Pu Ṭial Khal thawn in 2009 kum ah Delhi ah a inn ah zing nai 9 in zan nai 10 tian zanfak khai a hnenah a ing. Totlang in tiah thu rel awng i thu tampui rel i. Caca CNA ti hnak he Falam te din hnak i le ca. Tun dinhmun atu Halkha te i cang kio i tin cia, Falam lam te hmu dan i. I khal sela i CNA ti hnak he Halkha te din hnak khai i lo ai Halkha te i cuang lo. Tuna a kong hoitu te songah Halkha te he pahnih khat lek i. A Falam mi ti bang a rel fang in tu thuneihnak sang a CC songah executive song khai kin Falam te um ve. Cen rampui ho bai pawlkom a i man in cia Judicial Department, thukhantu, remreltu, ṭiayung te khan a in um ve man cia. Ṭiayung ai a hotu pa ber khai Falam khawpui song ai sulphum Pu Thomas Thangno i lai tun tian. Cia song in a department lian bik pakhat strategy lam, thiamhnak lam department kong hoitu hotu ber khai Doctor Robert Siang Lian Thang, Falam mi thotho i ti khai rel be hiam. Cia man in cia zeiman in CNA he Halkha te i ti sing ti hnak i hmudan pakhat neu rel be riang. Tunai a um hmun he, Thantlang peng songah um man in cia Halkha te ai tin kin ko hnak khai in a tu tin khai ruat hnak nei ing. Ciami ham pan hnak tu 2011 dung i le 2011 kum dung ah CNA pui he Kawlram cuzah thawn ceasefire bawn tu fangin Kawlram cuzah tein, umhmun ram pe hnak he Thantlang peng songah i man in, i tin rel hiam. Cia lai tengin Falam peng songah tunai lai let dungah maw, he tengah um tui lo ti ta salai tang Halkha te i ti thotho ni sing maw ti kha ruat pha um lai maw? E hang. Cia cia mi tua Salai Thawng Kip Thang in fian ngai in kin rel zo i le, kin daihnak tu federal i. Federal songah lek he camran, bangran, administration ti hnak he um thil le ukchuk i. Cia cia mi tua i, centralization le localization ti hnak ah he. Tuna India ram democracy tu centralization i le local ten thu nei hnak he nei tlawm ze. Tunai USA ram kilkhawl dun dan tu localization. I khal salai local 50, state 50 kop fangin cia United States of America ti hnak um i le cia. Ciami state 50 ten he central ah thu nei hnak he pe sawn i. Tunai India ram ai, kong hoi dun dan atu central sawn in he state te hnenah thu nei hnak tlawm neu pe ve. Cia man mi tua i rel zo hnak development program ah a lu ber, thunei ber dinhmun kin awh ben loi lo fangin tu kin covo co lo in hlaidan dun hnak um ṭio de. Ciaman in cia kin covo co thil hnak right ti hnak he nai kin i man tunia caan ah CDF Zaniat ram khai lo um le cia ZEAB te khai lo um ai, ZPO te khai lo um thil hnak i. Cia mi tuai Kachin le Karen te i rel hiam hnak sawn tu zeitu i ti fang cia. Ani te khai ram sung a pawlkom tam ze um fangin cia. Keh de le cia buai hnak tam rauh de. Tunia tian khai buai hnak tampui um khal kho. Zeiting a sing mi te rinsan hnak sawn, a cak sawn, a pha sawn ti he um hnak hi le. Cia 2021 Spring Revolution a ham pan fangin CNA tein statement suah hnak tu Chin ram sung ah CNA hlahluan armed force um tu lo i sing tin ti. I khalsai cami control thil tu hnakin amah tein tunai township wide in maw, i lo le kho ethnic type group wide in maw, training pe le cia. Ciami te one command hni a um tu in tum tek hnak lo nei awng. Ciami lak song in CNA hnenai training suak te pawl tunia caan ah CNO, CNDF tin ding i. Amah te song suak fa in amah te dotu ah cang i. Electric kawi le cia heater lo pap cia ta ve. Cutin cia CNO, CNDF a ding fangin cia CNO, CNDF ten khai Falam peng song ah CNDF hlahluan ralthuam nai um thil tu lo ti cia statement bawn ṭeng ṭo i ha. Ciaman in cia CNO, CNDF lek um le CNO, CNDF song ah kin Zanniat mi he a tam ber pawl i sing. Cia song ah hlaidan hnak ponka phun cang um fangin cia naupang ten tuar ben lo manin kin hleng liang lo ai cia ramsong rampua umtu ram itu te tawk dun liang lo in CNA hnen lamah training kai in CNA te thawn in remrel in fehpui hnak i le i khalsa tunia kin dinhmun ah a ngomai kin tum tek hnak bangah um thil lo hnak tampui um i zeiman ti fangin cia naupang te khai mawh hluk lo i sing a mangrau de naupang te he. Mangrau manin cia thu phunphun um le cia zam dun lon dun hnak tian kin hleng le thil he a i hnak bangin khai cia mer thiam loi lo, per ben loi lo dinhmun ah kin cang hnak, kin hat lo hnak khai tampui um tu i le. Cia cia tunia caan ah Lusei te thuanthu bangin cia Churbura thuanthu ah Churbura daih lo hnak he na in nei ti hnak bang nung in cia Falam ten kin daih lo man cia kin lon le cia tunia caan ah Chin level ah kin hleng hnak i. Cia mi tua Salai Tluang Kip Thang in kin rel zo hang bang pa in cia kin feh tu dan, kin kong hoi dun dan, kin daih dan a khai cia. Tunai kin daih hnak tu localization, localization thunai hnak kin daih man cia. Ram pakhat nai miphun pakhat kin i hnak ah kin future, kin development, kin culture te khangso tu, kin pon te, kin literature te, literacy te khangso tu a bawn tu hnak covo he kin pervo i manin cia, ciami per thil tu hnakin tunai policy bang CC te a suak zian zo fangin cia CC hnia kai a tel lo thil lo ai kin tel hnak i. Mi tua Salai Tluang Kip Thang fian ro in kin rel. Ngawn ten khai cia a ngawn pon in primary zir thil hnak tu lo nai cia khai siang lo. Cia Zanniat ten khai bawn sing. Zanniat ten khai hemi revolution hlan lamah Pi Khaing Phiu party san lai ah miphun pakhat in mah pon mah lai zir thil tu hnak ai mer hnak ah Naypyidaw lam ah khai tindan lo ko le cia Naypyidaw lam tian tindan kai tu khai nai awng i sing. Cia i khal salai cia Falam in a zir kul lo kin ti hang. Ciang neu neu te kha um i le cia ani te daih sa ro a upa kin dah hnak he cia Zanniat lai zir thil lo hnak khai lo cang rian ro a kin papa te pawl maw hluk tui lo i sing kho. Ciang neu neu te kha lo um le tu nia caan ah cia bang kin covo hmuahhmuah kin co lo kin ngah lo hnak te ngah thil co thil tu in tu nia caan ah township wide ti lo in nation wide ti nga hang sing maw? Nation wide in nakin per thil hnak sawn he thil he a daihkul lo lam sawn in ruat lo in daihkul lam sawn ah kin hersa zian zo i tiin a hnukhum in rel hiam cia in lamah na per tam thawn in song lamah thil bawn kul thawn cia kin topic khelh te ni maw ti khai i lo ling thiam tui lai cia kul le kho rel be kul le kho khai kin ling thiam dan nen khai rel le zen zo a sing kho cia hmuai ti rih se law. I ham thupha tam ngai zir ngai sing le U Ram Lem Mawi nai hla. Cia cia tuna U Ram Lem Mawi a kin rel hnak song in tu Falam Township ten kin lon ta le sin le vala kin hleng sau Pathian kong hoi hnak ti cia i le tuna pakhat ah Thawng Za Khen in pe tu se lai cia tin pe zian zo a sing. Oh, i hang. Pe sala sing kho. Topic a dah hnak he pon le lai Chin level ah leng thil dan te pawl le cen kinmah he Ngawn i tu seh, Zanniat i tu seh, cen Hualngo i tu seh, mah pon neu zir hiam ve. Thu deuh topic bangin hmu ing le a rel kul ngai pakhat in hmu ing pong he Laimi te he kin buai io pong thu hla he Falam in ri ung hmang zo ceng kinmah pon i tu seh ti cen a peng song tal tu kinmah Falam pon i tu ve seh ti. He bang neu neu te pawl cen unau Hakha lam ten kha mah te Hakha pon he tung ding hiam ve u he i. Cet ang neu neu te i ruat fangin i tawk hnak zeitu tawk ing ti fangin keimah he 80 le ti 90 karlak 87 maw, Mizoram serthlum bir khit sang i lai caan i le Mizo te kha mah ta pong hmang lo tu a lo zaben aw ngal lo khia lai ah maw? Kin Chin mi Chin te zo, zeiting a Chin chi, mi kin Laimi te pawl he cia mi minung i politic khel he kin sul i ni maw ti ni ruahnak om. Ziangah cia Mizo te khai Mizoram kuli hlawh lai ah Aibawk vang ta sate hleng hlan kia kuli kawl lam in suak hnak. Cia khua fe fangin kinmah he Falam pon hmang nen cia Falam ei rualpui pa thawn serthlum kua cau te a khuasang kuli hlawh duh kin lut fang Falam pon pong, kin pong fangin, Mizo pon kin pong fangin zei kin ti fang Mizo pa pakhat in khuilam sap ṭung e a kin ti le kin ngiar kin vit tum e. Cia bang neu neu i hlir fangin tu na ngawn Mizo te he Mizoram a khai Zanniat pon pong dek poi lo hang tin za in kho. Lo fim thang se ti hei dei. Zeiman fang cia hemi i rel hiam hnak he pon le lai thua he Laimi te he pon le lai le pong te pawl maw, kin buai ngai. A buai cu lai ngai tin khai ruat ha sing kho. Ramdang kha lo buai awng ve ngai. He kin Canada kin awng hmun khai pong pahnih nei ing, first ah English le second ah French tiin awng. Che i sik fangin a hlan ah pong thu a lo buai ngai ve tu tiin i ruah hnak awm. Zeiman fia tu nia tin ah he kin ramri neu run ra he motor nai khuai rin fe le he ram kin ma khuat pui song zom dun thau thau cia. Mirang pon thiam lo kha awm lai pa ve na French te. Cia man cia lai lungvum ah he pon le pong thu he na pon i pong hiam hlah ti tu he lo um he. Cia um ve na rawn tiin ruat ing lo buai ve ngai cia. A pong thiam lo tu te sawn tu mi bang lo cang ngawn i khua tiin he i ruah hnak um le na. Cia man cia, tun i rel hiam hnak sawn zeiman fang cia mi pon thiam he kin kul ngai. Cia song ah a khap dun tu hnak khai lo ning pon zir mai ning ma pon pong mai tiin ti tu hnak khai i lo in ramdang i hleng hnuah i fiang hnak um. Zeiman fang cia ramdang ah i hleng fang ramdang hleng te he ramdang lai ngan na ramdang hleng te lai ngan hnak te kha i sik fang in fim cuang lo minung tam ro mu tho tho nge amah te le tui ro ri tawng na pui le ramdang he kin te he tlawng ah Chin pon zir thil in lampui kin hon sa e. Kin hon sa le cia mi Chin pon he zir fang zir tu le a saya te rin lah kha kin pe sa tu lai. Cia ro ri Mirang ten tu tha kin pe cozah ten maw. Cia kin cia mi he ramdang ten ling siau na pui le ramdang ai kin pa upa ten tu mi pong he nem he, zei ting a sing ne pai tu se tia dei tu he kin miphun a tam ngai lai ni maw tin he tam ngai i hlir hnak um. Cia cia ramdang ai um te kha kin fim kin cu zo tin a ngai tu um pang le kha ramdang ai kin Zanniat pong thiam te pawl maw. Fim kin cu zo tin ruat ing. Zeiman sia cia he, kin ma pon dian zir tu ti bang a ruah hnak a nei tu te pawl he, zei ting a sing ruah hnak kau i lo i khaw ti neu he ling a sing. Ina pui kin ma lam la la in khai kin ram sungah kin ma pon zir tu ve. Ina pui cia mi hlai ah zei zei zir a sing. Kin ram hrang ah zei tu phan hnak a mai tin Zanniat mi te he hlir thiam kin ku i ti khai cia, tu nia caan ah i ruah hnak um. Cia man cia ning pon pai tu se tia kin nem hiam hnak thinlung nei tu te tu ramdang hleng te a ruat ban lo i ni maw tin he ramdang upa te khai minung tam puin lai ngan hmu deng he, cia pong cia ti ang te he hmu deng cia pong he, tu na ri khuadar lam thubuai fang khai tu se, Mizo pon thua khai tu se he Hualngo pon thua khai tu se rau sian lai ngan hnak he i ngai i har ngai i siar har ngai hnak he tam ngai hmu deng ana Mizo ṭong ema he Falam peng a lawm ti te. Falam peng i lo im tin maw. Te, zei ting a sing thinlung ngai te he minung tam ngai kin um e. Cia bang te pawl i sik zian zo fangin aw he rori tu ti he. Zeiman cia Chin level ah kin rel ma tu kin Zanniat te khai kin pong he Chin level ah kin dei ve ina pui a Chin level kin hleng thil tu hnak tu, mi pon kin zir sa lo tang ha kin mah zir tu hnak neu Zanniat ram song tal tu kin phit tu lo he kai tu, i dei i ti hnak he cia i rel hiam sawn kin phit tu te sawn tu, leilung vum a mi fim ram le, mi ram hrang a hleng ta man kha cia ling ban lo bang a um te pawl he mi ti hrim mi nem hiam ti he, ciang te pawl he i hmu hnak i hmu fang in tu, thin i hiam lo hnak ngai tam ngai um de. Cia man cia tu nia caan ah he mi, pong thu te neu i deuh man cia minung pong te khai tu se kon kon pong hmang tu kin Chin pong kon hmang tu te kha lo rel liang lo de le kin dei hnak rel thla thlo de singa cia, ina pui cia mi khai Pathian khaw kha ni a lu lu neu in, Pathian kin tung ding sa le tu lai kin Chin ram ah um ngeu ing. Zeiman fang cia tu lai caan ah, Pathian khaw khan zian zau kin buai rau te te buai rau te te tu se kin ram khai Pathian a pha ber khaw kin khan sa tu lai ti he i um lam hnak um. Cia man cia tun zan caan ah i rel hiam hnak tu zei tiang Ngawn, Hualngo, Zanniat hmun dang khai tu se zir hiam le khaw, cozah dinhmun ding ven tu om in kin uk hiam tu om in tha le khaw cia kin uk hiam tu te khai tu se fim kuli. Na man cia mah kon ṭhen zir tu he ramdang khai lampui hon sai ti ne ling in kin thinlung ah nei tlang se lai. Kin Zanniat te khai kin ma pon khai zir tu ma sing thiam tu ma sing kin la te khai sa tu ma sing ti neu he cia sawm kai hiam tu zan caan ah, hemi, tunin i sik fang kin hiang ai om tu te pawl, kin rualpui te pawl, kin sik fang a tu se Hualngo te khai, amah te pong nen Pathian thangphat sawng en a thazaang nga ngai tu de um ing. Cen, tunin Ngawn te khai tu se, Bible te khai tu se, nai hang cia Bible hrang te khai, a pastor te le a community upa te in khai tha pe dun ngai sau ngai na per tlang hen hmu ing. Cia bangin ani te khai, hmu zian zang. Cia man cia tu nia caan ah, Hemi he federal le ramdang mifim democracy na per dan ngai ngai so ni le na pong pai tu se he ta pong tu zir ma zir la sing kin mi pai tu se tia nem ngat dun san i lo i nem dun le pairal tu a ke tlo dun san i lo i ti hna khai hmu hna om. Cemi he tu nia caan ah kin Zanniat mipui ten khai tu se Zanniat pong ling thiam ten ling thiam ve sing le hmailam tik tu caan ah kin ram a khai zir thil hnak Pathian lampui kin hon sa tu vi voi. Cia tengah kin mah Zanniat puan hlei ah pong kul zir hnak mi phun phun dang dang hei tampui ba ta nai kin kul lai i zir kin kul in pong tam thiam kin kul i ti hnak neu he i rel hiam cia Chin level ah kin pong ti hnak thu thawn cia mi pong ke tlawh dun tu lo hnak deuh ngai ko ti hnak i thinlung a um man cia lam sawn kai tu ning saw bang fa dang lam cen mi he bang neu neu zalen hnak kin ngah tu hnak he ramdang i hleng hnuan hmu zian zo ing le cen mi te i tawng hnak ah ramdang i hleng zian zo fangin Mizoram ah khuilam sap ṭong e i ti Delhi hleng le i zang hluang hlo Zanniat puan pong dek zei kha a vai ten a her kha i kin her lam lam lo lo lo. Cia ramdang ang theng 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 teu le zir thil hna a khuan a zi te kha om ta am. Ci di rori in mifim ram kin hleng zian za le ram thum a pha a pha ram kin hleng hnak he na per dan he i hmuh hnak kau zian za i hmuh hnak om cia mi he i zir ngah hnak lam sawn i tawk hnak te sawn in cia tun dan caan a kai tu he Zanniat thunuam rel hnak ah ning hlawm hiam i tawk hnak te sawn in he kin ram a khai leng ve hang selai kin nuam na rawn ti hnak he i thlir hnak om. Cia hman chawmang kho cia pong thu la lam ai cia cia nang le tu pe le zian da sing kho mo ang ze ning an i hla. I hang pakhat a nei hla Chin level ah hleng kin kul hi ai Falam Township kin dinhmun niam ngai hi ai Sante hnak ah kin pon kin lai tu se kin development lam i tu se MP kin cu dun dan zei zong za a khai tu se kin niam ngai i Township ah tu ca Chin level hleng tu he kin tum tek hnak pui i lo i maw ti he ca ca Salai Tluang Kip Thang in kin pe sa tu se lo. I hang kan pha tam u he rel rel fangin tu bau thil lo i le rel pha tam ze hang le cia i hang pen tawk rel a sing maw. Chin level ah kon tin tel nga sing. Cian Chin level ah a kon tin kin miphun tel thil tu ve ti he tunai kin dinhmun ah le lo tun hnuah lam ah khai cia Zanniat mi ten pui ngai in ruat kin kul tin sawm dun i hiam. Cian kin unau Ngawnpa U Sa Tin Thawng ai a relnak cia langsa lang kho. Cia he kin unau Falam te in tu cia centralization maw top down system in ti ro amah te bawlna policy thlun tu lek ah kin dah siau. Cia tun hlan lam pai Falam kong khoi dunna te kin sik fangin khai cia ma tuan ning rel hnak te bangin pong te khai tu se maw Lai te khai cia Zanniat in tu cia mang thil lo zir thil lo tin kin tang ciam cho te. Cun development lam thu te khai cia ma tua in rual pa Ramlianmawi rel bangin lampui khai Falam khua pui tu kin rel pui le ani khua hleng ngai fang tu Zanniat ram tu lampui pha nei cuang la ti dung cia i de le zeimani ti he ruat pha tampui um hang maw. Catiang te i le cia tunai kin dinhmun in rel le sing kho tuna Zanniat in he Chinland Council ah a tel dan a tel dan a tel fangin a kon ti bang Chinland Council in he ukchuk yi lam a feh pui i ti he rel tel pha tin ruat i. Online lam ah rel de hnak tu ning tu Hakha te hnia ah CNA, CNF te hnia ah um i si ti i zong in he kon ka sia sia kin ngan ti de. Cia na pui khal ko tuna Chinland Council ah Council ai ukchuk yi maw ram uk dan in sik fangin a constitution khai tuna a phupha um i download thil maw phar liang ani te tu thup lo zei kha thup lo ani te ukchuk yi a phar liang in puin sik thil siau. Cami rel rual rual in Chinland Council thawn piain pet in ding hnak CB in zei constitution kha tun tian nei lo i. Ti khai cia rel tel lo lo pha tin ruat in. Cia tunai kin dinhmun ah, tun dinhmun ah Chinland Council in ram uk dan ah tu Pa Sa Tin Thawng a rel hna i lungkhim ro. Bai no in rel le. Raltawngnak defense lam ah tu direct in a pul a rolh dun. Na pui khal kho ram sung uk chu hi a tu rolh lo i a ti hnak maw? Cia hi i peu peu i. Chinland Council ah Zanniat in kin palai kin neih hnak te, kin upa te meeting ko le kho tu. Heta township dang i tu seh, CDF dang te pawl tu seh. A vek, amah te thawn a vek sen in hmun khat ah meeting to tlang thil i. Ning tu Falam peng ning in man in cia tiin a Falam huap pui ai ni ah midah ti um lo. Vek sen level khat in tel siau i. A cia hrimhrim he Chin ah federal tun pain cia he a takin federal hmang pan na sing kho thong ngai tu. Federal kin tin hnak tu a cozah ah cami he kin kul hnak hi. Ning tu, ning farah deuh man, ning tlawm deuh man, ning tu lai thiam lo man ti i lo. Miphun i si, ram nei i si. Cia te pawl he a ram nei, a miphun dinhmun in camran in heta Chinland Council ah meeting ah tel tlang, thu rel tlang. Zeitluk in pha i cami. Maw, zeitluk in pha i. Cia he tun pa in federal system he Chinland Council in a takin hmang pan i. Chinland Council in Zanniat ram ah zei khe tun ah thu nei lo i kho. Chinland Council in zei khe thu nei lo. Zanniat ram uktu tu ningmah Zanniat ten uktu i si ti i hang. Development ning bawn hiam le kho tu, development tu ning man suai tui, cia he kin tin tui ti i hang. Cami system he tun hnua he revolution ben le kho. A cami system he a tak rorin Chinland government thar i la le kho. State thotho ding tu ta in khai. Federal state ding le kho. A cami system he tun hnua lam a khai. Hmang cih thil, tel cih thil tu he um lam ngai in. Zeitluk in hiam tu i cami he. Maw. Ca ca tun pa in he, Chinland Council ah i feh pui hnak tu cia in. Raltawng kul hmun ah tu, ani ten, CNA te thawn hmang in tin, direct in lut na pui khal kho. Defense thu hla, military thu hla, hemi thu lo, hmuah tu, development le ramsung ikchuk hi hmuah hmuah tu, local in he thu nei. Cia he federal rori i ha. Tuna i um hun ram he Canada i le Canada ah cia defense tu federal in thu nei i. Ramsung phunphiu yi te pawl, business te pawl, khua kilkhawl dan te pawl, cen tlawng maw, fimzirnak thu te pawl, cen healthcare maw, nuncaknak, cubang te hmuahhmuah tu. Hemi local ram in thu nei. Defense tu federal pu in thu nei. Cia he heta kin, heta Canada ram ah khai, cia he hmang hna i. Tuna Chinland Council in a hmang hna khai, a cami pungsang thotho i. Cami rori he a tak rori in tun hnuah revolution ben in Chinram a ding ngaingai fangin khai. Hemi system he a takin hmang thil salai ti he. Zeitluk in phatu i kin hiam tu i ti ruat. Cia cia, cia man cia. Tun hlan ah township level ah kin um hnak he, township level in heta Chin level, ila le state level, le federal level ah tun he revolution song ah he tel pan i hang sing ti cia rel hiam ing. Cen a khat le tu Chinland Council policy daihkul hnak tu matua i kin rel hnak federal uk chung hi hang. A poi hnak tu, tunai kin hiang ai, Falam, ti hlah le kho, CNO, ti ngawn a sing. Te pawl ai a fehpui thiam tak policy kin sik fangin, ani ten le kho tu Falam Township ti hnak he tun hlan a um cia hnak bang thotho feh hlen tu cia ta i hang. A cami pungsan a feh tu fangin tu tun hlan Kawl ralkap a sinsin in dingpui zo hnak, nuta ber ah 2008 upadi pui, constitution pui in township a bawn hnak he hmang hlen tu bang kin cang la lai. A cami policy roring khai he kin bang lo i, kin daih dan a bang lo i ti he mipui ten lingthiam kin pha tin ruat ding. Cun miphun ti hnak, ram nei miphun ti hnak, Mirang in tu indigenous peoples. Ram nei miphun ti hnak he dinhmun sang ngai i. Tun Canada ram ah, Australia ah, USA ah, federal ram ding na pui khal kho. Cia federal ram song ah, tuna amah te song ah buai ngel ngo hnak tu zei ram nei miphun te he. Amah te ram nei miphun dinhmun in he a khuin yi, ya sung maw? Covo he lo pe lo i. Kin Canada tu tunai fangin cia rem hnak bawn tlang le reconciliation ti hnak, reconciliation maw, rem, hemi Mirang te pawl, a bai zong rel a si, Mirang te pawl le ram nei miphun te, cami te karlak a tun he rem hnak bawn pan hang i. Tun kin Zanniat dinhmun in rel le sing kho. Zanniat ti hnak he ram neitu, ram nei miphun i. Cia cia, ram nei miphun in a ram nei hnak, a miphun i hnak he pai pang le kho tu, a ngah sal tu i har rau tu i hang. Tun caan he thupui ngai i, ti khai cia thu sau ze ngai kho. Cia lo ngai thiam tu i le. Cia thupui ber lep lo a tu matua kin thulu a lel salin, kin thulu bangin Chin level ah Zanniat he tun panin tel pan i sing. Kin tel pan hnak he, kin tel dan he federal system i rampui a tharin a ding fangin cami system thotho he ngah tek, kin thupui i ngah tek nga sing i, ti cia sawm nu ni hiam i. Salai Thangte nei hla sau ngai in kin rel le, keimah kai tu mah i sau vurvo ve, ai puang ngai. I le tun khai cia mi federal state ah hleng i sing le, cia ta song in cia kin pon kin lai ni neu te khai, rel pha zian zau nei sing le, thuthum hnak ah fe a sing kho. Cia mi te in cia Falam mi lo i sing im. Falam mi a ca zo hang. Zanniat ti dun limai, Zanniat pon ka pong kul lo, Zanniat lai ka zir kul lo. Zanniat pon ka kul pa maw? Tia dinhmun kin suak rui. Falam mi sing kin ti. Falam, cia Zanniat pon pong kul lo hang. Zanniat lai kul lo hang. Ti kin suak i man cia. Sante hnak a sik le sing kho. Zanniat pon pong li sing lai. Cia Falam te hnenah he pani bang hang. Zanniat mi te, oh, sorry, Falam te, Falam mi ve bang sing e, he kin pon pong li hnak he Falam pon i bang hang ti sing lai. Mi am kin ti tu i. Tua cia Falam pon pong dek fanga, oh, sorry, Zanniat pon pong dek fanga Falam mi kin in hang mi am kin suak tu lo hnak in cia. Zanniat pon kha nei ve sing. Hemi state federal level ah fe fang in cia. Cia cia Zanniat he cawisang thil tu ve, kin pon te pong thil tu ve, Zanniat pon dinhmun te he Chin level ah hlengpui kul hrimhrim i ti he thuthum hnak ah tu. Falam mi i sing, Zanniat pon pong kul lo hang tia Zanniat tia ruat dun hnak he kin khel i. Falam mi i lo i sing, Zanniat mi i sing, cia dan Chin level ah hleng tu kia kin thupui ngai i. Zanniat pon te he thupui ngai kil khawl kin kul ai. Cia Falam mi kin i lo hnak he kin pon te um ngiau man cia, kin yin chi mu te um ngiau man cia. Ti te cia rel kin kul ngiau ve. Zaniat mi tlangtlang mu dun thiam lo, mawhluk dun, sual puh dun kin i man cia. Aw, Zaniat te, hlingthiam dun kin kul i ti cia. U Ram Lian Mawi in kin pon te, kin lai te, kin hmangnak te pawl kin rel lai kho, cetin pehzom zian zo a sing. U Ram Lian Mawi, koi tu lo. Bye bye hmasa ri ang. I bye bye hnak pan lo hmu le kho tu. I rel duh hnak he thupui ngai le. Uibla khua mithi topui hmun ah zan var var hak a kin to hmun ah i Laizo pa in Laizo song a khai mifim, mi rinsan hnak pakhat in hetin i ti. Falam ṭong an ti ruang kan Laizo ṭong hmu an siatsuah thluh ti he zinglam nazi 4 le ti khuavar dawn neu ah i rel hnak awng i ti he an pan hnak in rel ang. Cia lo hmu i le kho cia lingthiam tu i. Cia cia India ram ah miphun ponphun 600 vum um i ti maw? Cia cia India ram ah i independent, father of independent he Mahatma Gandhi le Mahatma Gandhi ei thurel hnak tu Vuandum song ah papar phun cang par fangin a mawi hnak sem khimi ti. Cia bang pa in leilung vumpui kin sik fang khai. Tuna leilung vumpui e globalization in facing. Ina pui le globalization ti hnak tu leivumpui e ram pakhat bang i khal salai. Khua pakhat bang maw? Khua pakhat bang i le cia. Khua ṭen a khai mah le inn ṭen nei in cia. Senri neu neu nei sing. In pek. Leivum pumpui zalen ngai in tlawn dun thil, leng dun thil, ina pui le a cam cu khim fang mah inn ṭen a tlung. Ti hnak bang lo zei maw? Cia cia leivum pumpui he remdam hnak um thil tu hnak in tu zeitu kuli ti fang in cia. Mi hmuahhmuah in kin nei hnak zalen hnak. Mi hmuahhmuah in bangran in thunei hnak neitu he thupui ngai. Cia mi fangin rem le dap hnak um i tin cia kin UNO pui thufehpui dan i. I khal salai democracy ti hnak tu a tam sawn dai dan in feh hnak i. Cia cia a tam sawn dai dan in feh fangin cia mi tlawm sawn ten cia covo co lo in sung hnak tampui um de. Cia man in cia democracy ti hnak song a khai cia federal democracy ti hnak he kin dai hnak tu minority ten khai kin covo kin co thil duh hnak he federal ti hnak ponkam in kin au le thiau i. Cia man in cia tun nia caan ah kin Spring Revolution he democracy revolution i nawn lo in federal democracy revolution ti fangin cia covo co tu i sing. Cia lo fangin tu democracy bangin feh le sing kho tu minority te pawl in covo co tu nawn lo i sing. Tuna India ram kin rel dia do hnak te population in feh le a population tam le tlawm dinhmun ah MP covo nei. Cia lak song ah Mizo te tu India ram ai mipum tlawm ber i man in cia. India ram ai ram kilkhawl dan rel hmun Parliament House ah Lower Parliament le Upper Parliament tin rel a sing kho, Lok Sabha le Rajya Sabha MP pakhat veve ṭhian nei. Kin Laimi phun te um hmun India ram ai a lian ber tu Mizoram i, a pahnihnak tu Manipur i. Manipur ah tu kin Laimi te tlawm khal salai. Laimi i ve lo, Laimi ah rel ve dun lo. Meitei te tam ngai man in cia, ani te tu MP khai 10 lai nei. Cati bangin feh le India ram ah tu democracy ti lek in feh man cia, a tam sawn dai hnak in thu rel fang in cia, minung tlawm neute, minority ten tu a daihnak bangin thu rel thil lo, thu neihnak nei thil lo in um i, ciami thu nei thil lo hnak um hnak tu tunah fian ngai a lar hnak tu tunah India in Kawlram ramri hmuahhmuah border fencing feh tu hang. Border fencing pan thliah thlo zo hang. Kia Manipur lamah, Nagaland lamah pan thliah thlo zo. Mizoram tu pan lai lo. Mizoram cozah in khai dai lo. Nagaland, Arunachal le Manipur ten khai dai lo. Ina pui le hemi ram pali te he India ram mipui million 1300 vum songah hetai state pali te tu million India ram ai hmun ha ṭhen a hmun khat kha khim lo. A iman in cia. A neihnak MP te pawl in tu dai lo ti au hnih khat um khal salai. A tam sawn ten border fencing bawn tu ti fang cia. A tuartu tu ramri ai um te. Sante hnak ah Nagaland te khai Kawlram song ai um Naga te le India ram ai um Naga te senri in khan tu i hang. Leng kha leng dun thil tu lo hang. Dawng kham bawt sa hla le ko tu cia lut thil tu lo hang. Cia tian thu um tu hang. Cia bang pan he Mizoram khai, Mizo te le Chin mi te he inn khat phun khat rawn ral a khai a fa te um, khat lam a khai a nu le pa te um, cati bang i sing le cia senri in kin khan le kho tu kin daidai in leng dun thil tu la. Cia bang dinhmun kin thleng tu lo nakin British kumpinu in uk lai ah Chin Hill Regulation Act ti te, Border Regime Movement ti te lo bawn sa le unau te zalen ngai leng dun thilnak, it dun thilnak, tai dun thilnak, rongsel dun thilnak dan te um thil tu nakin cia bang te lo bawn sai. I khal salai tun nia India ram ai thuneihnak sang neitu, democracy dan ai fehnak ah a tam sawn thuneihnak in feh fang in tu border fencing he bawn kul i hang. Cia man in India ram ah minority ten a covo co thil tu hnak in tu India democracy i lo in India federal democracy kul i. Cia bang pan tun nia caan a khai Zanniat ten kin covo, kin co thil tu hnak in tu federalism, democracy in kin ram feh fang ṭhia in covo co thil tu i sing. Tuna kin unau hrekkhat tein Kawlram pui he 2008 dan hni ah um kin i man cia. 2008 dan pui in ukchuk i a fehpui dan in myone system pakhat hni ai um te tu thuneihnak tumce nei thil tu lo. Tin kin ting yo. I khal salai, keimah i tel ve ban hnak pakhat songah mi tua kin rual Salai Thang tein rel hnak Indigenous Peoples Right ti hnak Laimi songah tu a zirhtu ber pakhat in. Cia man cia, hemi 2022 April ni 24 in 29 tian i cang ta maw? Camp Victoria i Chinland Youth Policy Conference kin bawn fang ai a kaitu pawlkom 26 in lungkhim ai nemhngetnak booklet khai nei zo i sing le. Ciami booklet base hnak tu UNO pui ai bawn hnak Indigenous Peoples Right ti hnak laibu thawn a remcang tu ai, Chinmi culture thawn a remcang tu ai bawn hnak laibu i. Ciami song a tu miphun le ram sante hnak ah Zanniat mi te pawl tu Falam peng in nisuah hnak lam ah ram tumce nei in geopolitics in khai Run tipui le Rawn ti te thawn ai kin huap ai kin hum hnak song ah um miphun pakhat, pon pakhat hmangte pawl khai kin covo co thil tu hnakin land use policy suak zo i. Ciami tu a background le a base tu federal he a background le a base i ham. Ciaman cia India ramai Gandhi pong hnak bangin Falam peng ah um khal sing khaw, kin covo, kin ram, kin miphun kilkhawl thil hnak, khangsa huruai thil hnak, a songsuak thilri te hmang thil hnak, kin pon kin laizir thil hnak he nai sing. A liamcia caan song atu Zanniat pon in laizir lai lo i sing. Tun atu ciami kin pon te pai tu lo hnakin, kin culture te, kin zinci mu te pai til tu lo hnakin, kilkhawl le zirh dun, cuk dun he kin covo a persuak tu tu, pervo nei tu kha i sing. Laivumpui ah minung miphun 6000 lai, 6000 zo lo um le. Cia song in ni siar, hla siar, kum siar in miphun tlawm minority ti hnak te pawl ai pon le lai te, ram te, a yin ci mu te pai thliat lo i. India ram ah khai sik le sing khaw, state 26 lai um le, cia song in Tripura ti hnak state pakhat sik a si. Tripura tu Mizoram in nitlok hmun lam ah um ai, Bangladesh thawn ramri dun i. A ram neitu miphun tu Tripuri te. Tripuri te mi tlawm neu i man in cia Bangladesh in lut hnak Bengali te in cia a ram he sut siau i hang. Fai le vang thawn in sut i lo ai, democracy dan in sut i. Democracy ti hnak tu a tam sawn dai dan a feh hnak. Kin ti zo bang pan. Bangladesh in kawi hnak Bengali te he tam ze fang in cia a Tripuri miphun te khai nupui a nei. Cia rawi tlang lek dek a um fang in cia a pon kha pai. A pon pai nua nua tu a miphun kha pai hang. Tripuri miphun hmu pha um nan la. Cia bang pan Assam state song ai um hnak miphun pakhat, Kacharis ti hnak miphun he tu nia caan ah hmu pha um nawn lo. A miphun khai pai, a pon kha pai. Cia cia Assam a khai Bangladesh in lut hnak Bengali he tuna MP te kha nai in, khia Karimganj district ti hnak tu Bengali lo lek. Ni siar lut i hang. Zeiman Bengali te he tluk in khang i ti fang. Ani ten tu birth control dei lo. Cen ani te he biaknak lam ah sakhua thil ah Islamic Muslim i le. Ani te tu pasal te he thupui ngai dah le nupang te he thupui in dah lo. Cia pasal pakhat in nupui pali li kha nei le cia nupui pali nei fang tu fate he 20 vum vum 30 thum nei kha tam ngai um hang. He lo tin, 1985 i Bangladesh mipui he million 50 dung hnak he tuna million 200 dawn khim hang. A ram a thual nawn lo hang. A ram a rong ai ti din si mun har ngai hang. Cia fang in cia India a nong ber India ram song ah he lo tin tlan in lut in India ram ah pung le zai hang. Cia man cia, a mi tam sawn ten neng yo fang tu a ram miphun te clan te pawl he pai in um rian ro i. Cia bang pai tu he UNO pui in dai lo man in cia Indigenous Peoples Right ti hnak he 2007 September ni 13 ah nemhnget awng i. A nemhnget fang in UNO member ram meeting kai 150 vum song ah ram pali ten lo dai lo. Ciami a dai lo tu ram te tu ai su te ti fang cia. Pakhatnak Australia, pahnihnak ah USA, pathumnak Canada le palinak ah New Zealand te. Zeiman dai lo. Mi tu a slide tlawng kip thang in tlawm lai kin rel i. American pui khai sik le sing khaw Europe le no hmun cang in, vainak England lam in kawinak tam ngai um. I khal salai. American ram ai mi um hmasa tu tunia caan ah leilung vungpui in a kon tin ling sing. Red Indian tin ling i sing. Red Indian te tu ram kha nei lo dinhmun ah suak tum hang. Ciaman cia American ten tu a um hmun ram e, Red Indian ram i man cia. Tunai thuneihnak cotu tu American ai lut hnata te pawl i man cia. Indigenous people's right bangin feh duh vang tu thuneihnak he Red Indian ten hena pekul tu bangin suak man in cia. 2007 kum September ni 13 ai UNO pui nemhngetnak Indigenous Peoples' Right ti ngawn ang sing. United Nations Declaration Rights of Indigenous People ti hnak i le cia. Ciami he let khan lo, accept lo ti hnak i. Cia bangin Canada te kha i thotho, New Zealand lam le Australia lam te kha lo i thotho i. Cia manin tunia caan ah unau te ponkam ah 2008 dan pui song ah um kiri manin cia. 2008 in kilkhawlnak bangin feh tu ti hnak tu. Emi kalan kin i hnak kin ram he nei thil tu lo. Thuneihnak nei thil tu lo he a daihnak number one i. Kin kalan pai le kho tu kin miphun kha kin pai ci tu. Cianak tan kau deuh in rel salai. Kin biaknak thu ah, kin sakhua thu ah, Lairam tu, Chin ram tu, Baptist in kong kin hoi ti salai kin khel tu lo i. Baptist tam sawn kin i manin. Tun lan a liam cia 1980 le tlawm lai dung tian tu Baptist headquarter he Falam ah um le cia. Baptist pumpui, Chin Baptist pumpui kha cia ZBC tin ko awng. Falam ah headquarter um man cia Thantlang, Halkha lam, Matupi lam Baptist te pawl kha cia a represent te Falam ah um kul. Tonzang le Tidim miu nei te pawl kha cia Falam ah kawi le zungto ve. Falam ah um na na tu cia Falam khuasong ai hmang hnak pon, Laizo pon he cia thiam kul ngio bangin a bazar hnak pon kam, pon kai man cia, pon i man cia. Thiam tekin he lo tin zirin pong tlang de. Cia nua rei lo neu a Laizo pon ti ai hmang hnak he mifim le thuling sawn ten Falam tin hmang a sing ti hnak manin cia. Tun nia caan ah tun hlan ai Baptist headquarter pui khai Falam ah um nawn lo, ZBC ti hming khai pai, Chin hi lai Theological College kin nei hnak hmasa ber ZTC pui khai, Zomi Theological College ti hnak pui khai, ZTC nawn lo. Tunai a hming thar tu a sau deuh i le, FTTC ti lam maw, zei tu na maw ka khai lingam lo ang. I interested hnak ah tel lo manin cia. Cia dinhmun ah kin suak. Cia cia minorities te i covo he upat le zul thiam lo fangin tu kehnak thil phlo tampui suak thei. Leilung vumpui pui ah globalization ti khal sing lai. Minority te a pon, a miphun, a ram pai tu lo in he UNO in a daihsak hnak ber i mi hmuahhmuah zalen hnak um tu, tluktlang hnak, camran, bangran hnak um tu a daih hnak ber i cia fangin remdap hnak um tu. Cia bang pan ciami a um thil tu hnakin tunia caan ah Chinland Council in khai constitution te he UN declaration base in bawn i. Zeiman UN declaration base in bawn i ti fang cia UDHR hnak, United Nations Declaration of Human Rights ti hnak ah preamble ah hitin ngan i. Hemi UN hniai ram hmuahhmuah tein ram dan pui a bawn tu fangin hemi UDHR base in Bawntu i ti hnak he um i. Zeiman ca tin um i ti fang ca. Mi hmuahhmuah zalen hnak le tluktlang hnak he thupui ngai in dah man i. Zalen hnak le tluktlang hnak dan um lo fangin tu rem hnak le dam hnak he ram song ah um thil lo i ti hnak he relhiam hnak i le. Cia man in tun nia caan ah kin dialect, kin tribe, kin clan te pawl he kin mai in kilkhawl tu kin thu hnia um tu he thupui ngai i ti he tun nia caan ah phone le lai thu lai tu seh, Chin level thu lai tu seh, worldwide in khai tu seh, nationwide in khai tu seh, i rel hi ben hnak le i rel hiam hnak sawn i. Tam ze ang. I hang thuthuk tam ngai kin rel u ram lem mawi nang nei hla. I le cia kima tlang tlang i tu seh. Ama Falam peng song minung te ve saya pastor te pawl khai tu seh. Falam mi i siau i sing, Falam ram i sing, Zaniat ram um lo i, Zaniat pon lai te he thupui lo i, Falam a pumkhat tu i sing, ti a cia Falam mi i sing. Kin ti dun dek hnak, kin ti dun sek hnak he, kon tin mupa sing ti he, pakhat a thawng za khen, rel ca ni ngai kho, cata ah, Salai Tuang Kip Thang in kin khum sa le tu thiau i hemi thu ah. Aw, i hang i bet thi dong tet thim zut. I hang kai ma tua sawn ah ka rel ngah zo li bang i le. Hemi hnak masa sawn ah kin rel hnak sawn ah rel zo li bang le. Falam mi ti hnak le mi lo ti hnak thu te cun, thil he tun lai san he phun phun in thil a thar thar in pong kin suak le kin mak in Falam song thu hla he Falam thu bawn hnak kin tam ngai le. Cia tun a lar hnak ngai kha Falam hnak tlak tiang neu neu te pawl. Cia Falam tu khua hming i le khuan si thlah hnak bang a kin cang tum le zeiting a sing. Falam mi le mi lo thu hla tu i thinlung om hnak neu tu keimah an in tu kai tu Falam peng mi ti ngon von khan thiling kho Falam peng mi ti bang tu kai tu Falam peng, hlan ei ti ei lai ei amah Falam peng ti ei Falam kin bawn man cia Falam peng ti hnak ah tu lung i khim in ruat ding kho. Ceina pui a Falam peng, Falam peng mi tiin rin a hrekkhat tu cia a peng song a khai om am lo cia, Kawlrawn lam a suak te pawl te kha om le hmun dang dang a te khai tu seh cia a peng in huap thil lo rin tam ngai om tu in ruat ding. Ciang an cak in, hemi neu neu thu thawn pepan hlawm neu cia rel i hiam Falam peng mi ti hnak neu sawn keimah thinlung om hnak maw cun, mi tua pong thu hla cu tampui rel zo ing le i hang cia kai tu dan le tun lam bylaw lam tiang lam sawn lan sawm hnak lam sawn a kuak a lang le kinmah kin lin bai tu in sawm zungzo men ma in repong de ang kho. Zeiting a sing, pong le lai ti hnak he, minung ti hnak he Pathian in kin pe hnak i ti a pom lo tu tang om ni sing maw ti he vai tampui ruah hnak om de le. Kinmah kin pong le kinmah kin lai neu hmang fang he, zeiting a sing pong he a zarh sawng en te kha a zarh bang ai ruat tu khai om ngah thei pang de sing tin he i ruah hnak om. Ema cia keimah i feeling a tu keimah i pong le i lai neu a, Pathian thu te rel thil pong thil fang he i thin tu a ia ngai. Ina pui a ling lo hmun ro re tu mi pon chung tu kin kul i. Cia thiam am am le mi pon mi sin na per ben am am tu kin kul i ti neu i sia lai. Cia, minung tampui in tu kinmah miphun neu kin pong neih hnak neu ei, kin khawm kin pan phang rin ai, zeiting a sing feeling dang kek kek kin suak leng lo la kin Zaniat mi te tu zeiting a sing Pathian thu lo ze miphun zawng a ding mah miphun pong in pon ding ti cia midang te pawl mah tu miphun pong le amah te pong lo bang a ruat sek kin om le kin ma kin pong fang in tu zeiting a sing Pathian a kin pe hnak ti ling ben ben nga lo kin Zanniat mi te om lai ti hnak he hmu fiang. Cia man cia tu nia caan ah ka i thinlung om hnak sawn tu zeiting a sing mi pong khai soisel pha ling hlang Falam pong tin khai cia a Falam pong tin kha ti am te tom le na pui Falam tu khop Falam so mi song pong rel hiam hnak ngai kho Laizo pong ti hnak he tu hman sawn na tu tin ruat in cia mi song pong ta amah te mi song aw deuh dang deuh tu om thei cia he cia rel hiam hnak man Falam pong tin suak zem zo hnak ni maw ti tu ruah pha om. Cei selai cen ei hang. Hemi thu a tu sau ze rel lo a kan hi a nam sa kul le kho, rel le yin zo sing kho. Cia zei khai le kho, Pathian ei kin pe hnak kin pong le kin ram kin pe hnak neu neu bu ma lungkhim ngai om thiam he. Pathian kin ang na cu ten miphun dang te kha ma ta pong ten a lungkhim ngai ei Bible te siar sut so ve de man cia. Kin khai kin ma miphun pong neu le la neu kin sa le kin siar sut so fang he. Kin fiang cang ce bang ling ve deng. Cia sawm dun hnak lam ah i selai. Mi soisel pha khai ling hlang cia. Ina pui a kin mah Zanniat te hrim hrim he. Kin mah Pathian a pe hnak ti kin ling fiang tu ngon cia. I daih sa ngai. Zanniat ram sangai. Zanniat pong hmang te hrang a tu. Pathian a kin pe hnak pong i ve i ti neu he. Ling fiang selai. Cia mi fang in tu amah thangphat hnak la mawi pha pha khai suah ben tu i sing cia Pathian thang Pathian khai ang in a lungtong tu i sing ti he keimah i feeling hnak om hnak neu ah cia he mi thunuam rel hnak ah ning sawm i hiam hnak i selai. Com cia hman rel ang ko ang se. I hang pakhat ah nei hla Salai Tuang Kip Thang kin pe sa tu lo. Ha, tha he tam a kat tum te te ang la. Ya. Falam mi ti thu he. He mi he topic sau tha ngai in caan hmang law law selai rin a hmang tlak in ruat in ko. Rek ka selai. Zante hnakin tunlai ah Falam mi le Hakha, Falam le Hakha tin buai buai le cia. A cia mi Falam le Hakha buai hnak ah Zanniat tel in cia, Zanniat ten Hakha tawng ve selai ti he. Kin khat lam mi kin unau te a khuaruat hnak hei ngai ko. Online lam ai lai ngan hnak te le thu te kin si fang cia bang lo le ka thu um ve. Cia thu pakhat hetin ruat sing lai tan. Matua CNF thu rel hnak ah. Falam ah suak ai khang ai tun ah CNF ah, tun hlan ah rin CNF chairman per. Pu Thomas Thangno he Falam mi i maw i lo i. Ti kul hang he maw? Thomas Thangno he Falam mi i maw i lo i. Ai sung kin Falam mi ti hnak kon tin te tu i hang sing. Cia, ai sun le cia, kin hiang ai Falam mi ing ti ber tu ten le kho tu cia. CNF tu Falam ai i lo ti thua maw? Falam mi ai i lo ti thua. Cia fang tu he Thomas Thangno tang Falam mi i lo hi ti kul hang. Cian tho tho rel nuam hnak tu Falam ah, Falam khua ai um. Khua he ai su te um ber ni. Miphun dang te, miphun dang ti ngon a sin, kin Chin song ai, pon dang hmang, Tidim pon hmang kin ti hnak te pawl, i hla le Hakha pon hmang te pawl, Falam ah um ai, Falam ah suak ai khang te pawl tak Falam mi ti maw ti lo i. Maw, tunai Falam mi, Falam mi ti ṭang rauh te pawl in tak. Kon tin ruat ve ni, kon tin rel ve ni. I ruat kul hang e. Cia ti hang le, i rualpui hrekkhat te, Falam ah khang tampui um. Cia amah te tu Falam peng song ai kin le nam te tu i lo. Maw. Cia ti i le, cia man cia, tun a Falam mi kin ti li hnak he. Kin rel thiam hnak ber. A Falam mi a ti hnak he. Ai su te ber i ni ti he ruat tlak ngai ruat i. Cia Zanniat dinhmun in rel a si. Rel pha tampui um, back history rel tu le si tu. Kei tu a bai zong rel le si, rel de in cami pakhat tu zei. Zanniat mi he Falam mi i lo i. Falam peng mi tu i e. Tunai Falam mi a ti hnak ngai ngai. He, Zanniat Falam mi i lo i. Ti he i ṭang hnak hi. Kin history sing in khai cia a i peu. An bai zong rel a sing, kin pon khai bang hlah, kin zia khai bang hlah, kin khangdan khai bang hlah, kin history khai bang hlah. Zanniat history rel fangin, ai su ten Zanniat ram tawng de i. Tun hlan kin pupa san in, tun na tian khai cia, a cami thuanthu he fe, cami history a peh zom zian zo, ti kul in um e. Zanniat ram, Zanniat te he, ai su ten tawng de i. Khia hlang lam ai Kawl te kawi in tawng pa maw? Maw? Tawng hlah, ai su te a tawngtu ber. Run ral te. Run ral te ngona si, run khat lam ai um te. Cia te tu, Lumbang history ngan hna laibu kin siar fangin. Cia midang he kin Zanniat history ngan hna te kin siar fangin. Cia lai san ai a tawngtu te kin ngan hna tu. Falam ral ti de. Falam ral in he Zanniat sim de i bang. Cia fang tu Zanniat le Falam tu bang lo ti hna ngaw ne. Ti cia a bai zong rel i hiam de. Cia tun kin san a khai. He, bia hna lam ah maw, religion lam ah khai. I tu se, lumui thil dang dang khai. A kop tum li na pui, a kop tum li thil ngai lo i lo he. Zanniat na sim ko. A peu cia tu. Zanniat ten he, tum li, maw, tum li na pui le, a thil lo hun um. Revolution caan i man in, revolution in rel a sing. CNO song ah, Zanniat te tal li le, na ta, cia mi song in cia suak kul a um thua. Suak kul hang e maw cia mi he. CNDF ralkap ai um te hrekkhat. Remcang nga lo ti suak kul a um thua. A ruat kul na sing ko cia he. Caman, a cami Falam mi hnak thu he, ca tian lek i ri sele. Can, tun te nga tu Falam mi ri te nawn lo. Falam hnahthlak ti lala hang maw? Hnahthlak ti. Ca i Facebook a khai nga ning le. I naupang lai pan hnahthlak ti hnak he, Laizo pon a khai ling awng hla, Falam pon a khai ling awng hla. Mizoram ah kin khangmang khai i ngai. Mizo hna, Zo hnahthlak te, Mizo hnahthlak khai ti lo ni te, Zo hnahthlak ti ve maw? Sai te Mizo te. Ca tun fangin tu ca Falam hnahthlak te lala hang. Falam ah tu. Ca ti i sing le, caman Falam ti hnak tu. Kin pupa san lai in tu. Ral tawng tlang, ral sim tlang, ral in ngah hnak ei tlang, cia te pawl he Falam. Amah te san lai thun rual le sing to Falam Alliance, Military Alliance, pungsan deuh in. Tuna CB, Chin Brotherhood ti le cia meithal aw te pawl, ral tawng tlang tu in hun khat a kop tu in Chin Brotherhood. Cabang pungsan deuh thotho. Tlan lai ah Falam ti hnak tu, a cami kop dun te na ber pawl. Cia, a cami Falam, hlan lai ai Falam he. Tun kin san ah, hlan lai ah lel sal sing maw te ruat pha tampi um. Tun he unau Hualngo te cia. Amah te ro in khai rel, kinmah neu in, Falam uk hnak hni ah um nawn lo in kinmah neu in in ce neu um ve kin hiam i pha neu kin siang tu i tin he. Rel i. A pui khal kho zei ti. Tun ai Falam mi ti te pawl in cia. Falam tu, sorry, Hualngo tu. Maw, Zahau hnenah siah pe man in Zahau hni ah um i. Cun Falam peng ah. Ca fangin tu, ca ta ruat kul hang, Falam ti hnak le, a miphun in kin feh fangin, a Falam ti hnak le, a miphun in. Heta, Hualngo in, Zahau hnenah siah pe man in, a cami cia man in cia hning he kin hni ah um i tin Falam hming in tun nai ah CNO in he, CNO CNDF in he, Hualngo ram sim i. Cabang, catin he, cami thuneihnak he, hlanlai san ai thuneihnak he a lang ei hang. A hmang tiah sing maw? A hmang. Catiang thotho in cia Zanniat ram khai he hlanlai ah Falam in he Zanniat ram sim ai Falam hnia um awng mai ning he kin hnia um i si ti hang a thu tu. Caman Hualngo ram cia Falam ralkap ti dun te, Falam nei ngai hi phuai si ti dun te, CNO, CA, CNDF in a tawng fangin. A tawng tu, a tawng hlan ah a thu fehpui hnak tu zei i ti fangin cia. Falam peng thianfai tu ti maw? Falam peng thianfai tu ti hang. Cia fang tu Falam peng thianfai tu hnak tu Kawl ralkap thianpha le um lo. Min Aung Hlaing ralkap thianpha le um nawn lo. Ai cu te thian tu hang. A hmasa ber a tu na kin hmu hnak tu. A tak rori cang zo hnak. Hualngo ralkap te khai thi. Maw mipui te khai thil tam a rel. Tau zia rel khai hiam lo. Cia Falam peng thian hnak a to. Hualngo ram cia sim peu peu i. Cia fang tu na ta ai su thian tu lala. Ai su te thian tu i ni. Zanniat te thian kul a suak na tu hang. Ngawn te kha thian kul na tu. Tin kin um hang e. Caman cia Falam mi a ti hnak he. Aw, a cami. Tunai ah, rau zen rel le ko tu a hiam nawn lo hang man cia. Caman Falam mi ti hnak hlanlai ai Falam mi ti hnak tu cia i. Hlanlai Falam mi ti hnak le tunai Falam mi ti ai Falam ram tiin, Falam ram thianfai kul i tiin Falam ram ah ram song ai um in a ruat hnak, Falam hnia ai um in a ruat hnak tawng kul, sim kul ti ai lungput tian nei hnak he, a ruat kul ngai hang. Caman Falam mi kin ti hnak tu, aw, he bang i awm ti ruat thiam kin kul i ti um ang. Caman, cia tian i salai. Cun he, a pakhat neu, rel rin, he, tawhlan yi ka lah maw, revolution kin i man in cia. Tawhlan yi ah tun kin dinhmun ah cia. CNA ti le kha tu Halkha tin ruat hang. Halkha ti le kha tu CNA tin ruat. Cia Halkha te pawl ai nei ngai yi phuai si le ralkap tu CNA, CNA tin ruat. Cia le kha tu Falam kin ti hnak teng tang. Tun hlan na tang le CNA lo le ne kan ta phuai tang lo nei ve awm ti tang he ruat ve kul na kho. Matua, pa Ramlian Mawi a relnak, CNA dintu pa Pu Ṭial Khal thu cawm neu rel rih in. 2009 dung i tu ve i amah Pu Ṭial Khal Delhi um lai ah. Keimah ron khal kon ve i. Cia lai ah he ani ten he. Amah ron in i rel le. Unau Than Kap vuma a ang lo dan, lungkhim lo dan thu te i rel dek aw. Cia, cia tan cia. Tuna tang, cia le ko ning tang tuna, cia ti fang tu ning tang zei ding pa si ti le. Tuna khai kin ma kin tu federal rin kin daih lo. CNF ten cia federal feh pui, kin tu federal kin daih, kin tu confederation rori kin daih. Tuna khai he kin tu CNC tina Chin National Confederation ding in i tiang. Ralkap pa zei nei tu ling thla in. Cubang thu tang mipui ling ngaw singin maw? Chin National Confederation tang tuna a piat zo maw, um hlen lai maw? Ling lo na sing kho. Cia hang le tuna Zanniat mi ten a tam sawn in kin ling hnak tu CNA, CNF ti hnak tu ling. Na pui le CNA, CNF lo Falam lam ten a ding hnak le, le na kan tap phuai. Pa zei ling pa sing. Ling lo. Falam in ding hnak le ne kan tap phuai tu tun fang le ka CNO, CNDF he Falam in ding hnak in ruat in i singim. Ti te khai he thu zawt ding pha tampui nei na sing. Cia tun hlan ah i ling hnak te pakhat ku cia. Unau Than Kap te san lai ai a buai in Falam le Halkha ti in thubuai um in catan a khek dun hnuah fang in cia. CNA in suak te pawl in he. A suak te pawl in he kon tin ti dun de i tin ti fang in i ling dan maw, i ling dan ah. CNA original ti dun i. Original ti tu. Cia hnuah lamah mite hnenah a rel dun fangin tu ning tu ai su te tu kha kan tu Lai ralkap ti hmang. Lai ralkap ti zel me me pen mang. Cia fang tu cia mite tu Lai ralkap ti fa CNA ruah siau de hang e maw. Cia tiang i le cia man tun tawlhlan yi kala dinhmun in Falam in a fehpui hnak Falam mi ti ai a fehpui hnak le tun nai ah a sim dun tian tian a hleng hnak he ruat tlak i. Cen Falam in nan kan ta phueh he tun fang lek in nei i aw. Kin ling hnak tu he lek i aw. Cia hlan te pawl tang zei cang pa maw? Ti te khai he ruat tlak na sing ko. Cia khai, cia i salai. Cia man cia thil he a remcang lo hnak he hlum thiam in a remcang sawn he pom thiam, pom tlang ngam hai kin kuli tiin ruat in. Cia man pong thu la atu cia Falam lam tein tu cia tu nai Falam pon kin ti hna Lai Zo pon he Chin zapui hmang tu a daih. Ai sun khai el li chuang hlai sing. Kin hrangah khai a thiam cia har lo maw? Har lo. Na pui khal kho, thupui hnak tu. Nai ngan yi ah. Nai ngan yi ah. Falam pon he hmang hiam tu in pon tin ti ve ni. Tun bang fangin tu Falam pon he mi ten hmang hiam ni. Mah pon nei te nang ve maw? Ti te khai he ruat tlak na sing ho. Cia man cia hemi common language tu dah hi in, kin atua, kin rel hnak te lakah thupui ngai i ruat hnak tu, miphun kilkhawl tu tu pon ni. Pon pai le kho miphun pai ci ha. Kawl miphun ti hnak, Bama ti hnak um hlan ah he, a um hlan ah ti ngona si. Piu ti hnak miphun he. Tu nai hemi Kawlram pui he lo uk aw. Siangpahrang te maw, pumpi bawi ti tu maw, hemi king maw, lo nei aw. Amah te calai te khen dang neu nei siau. Na pui khal kho hna ta lamah Bama ti hnak te pawl in cia. Te thawn cia roih dun, roih dun hna ta tu. Amah te a yin chim hu ti sung aw. Amah te san he pai kiau hang. Piu ti hnak miphun pupa um nawn lo hang. Piu Lai ti hnak tu tun ah lungvum ah maw, zei che bang ah thil vum ah a ngah hnak tu um na pui le. A piu pon rori in siar thiam he. Tin sana um lai ni maw? Ti i hang. Cia manin, kinmah ta in miphun pi sawn piu der in, Bama thawn um tlang fangin, piak siau, pai siau i. Kin Zaniat te khai, kin pon he, ai sun hmang kin siang lo i. Maw? Kin pon hmang thil tu lo, ai su ten kin bawn i. Pon hmang thil lo ti hnak tu, le i. Miphun pai tu se ti hnak ngaw na kho. Miphun pai le kho tu, cia miphun an nei hnak ram khai. Rel kul lo pai ci tu hang. He tun nai ah, ral tho hla, he ti bangin revolution hlan ah, thil cang zo hnak, kin ling hnak tu zei i ti fang. Zaniat ram song ah cia, Wibala cia, khawpui tu pe ve. Khawpui kin ti tu kin tu khawpui ti men ma, capital city khai i lo, thungai tu sub town ngaw ni. Sub town. Kin tu kin pon a tu khawpui cang ve maw. Sub town ti hnak tu vum ah town, khawpui um lai ti hnak ngaw ni. Cia sub town ngah ve le tu zei cang i. Ling sual lo le kho. A cia khawpui ai ram hmuahhmuah tu ai su in a zuar thil. He hmun tu he hmun tu hetin zuar nga sing. He hmun tu heta tu he um tu se ti ai thu nei hnak ai su kut ah um i. A ram neitu te maw, a Zaniat mi te thawn zei ka sain lo i. A vum lamah sub town vum ai town pui la le city pui in thu nei i. Cata office ten thu nei siau. Rin siau. A leitu tu te khai bawn dun siau. Ti te khai za liang lo. Revolution um lo ta se lai. Cia cia. Cia tiang in he. Pon, cia, pon le hmang siang lo. Hmang siang le pon khai zir siang lo. Ram le kho cia tiang in cia a vum lam in hiam hiam maw, bawn sa zen zo tu ngai kho cia pai siau tu men ma ha. Cia tiang na sing kho, Zaniat miphun le ram thu la ruat fang. Cia man, Kin thu ah, thupui ah lelsa in Falam mi kin ti hnak. Tuna Falam mi hmingin tawhlan hi a fehpui hnak he zei bang i maw? Hlan lai ah za kin pupa san lai Falam mi tiin raltho san lai ah tang zei bang i. Cun Falam mi, Falam peng songai miphun kilkhawl duh hnak ah kin te tang zei dinhmun ah kin miphun tang um ve i ti he ruat tel de a si ti cia rel hiam. Salai Thangte naih hla. Cia Zaniat pon le lai te zirkul nawn lo, zirthil nawn lo a. Cia Zaniat ram, Zaniat mi ti hnak pai tu le, cia Falam mi ah kin cang sek tu le, Falam mi hat ngai tu le, Halkha mi te tawng tu, Halkha pon hmang, Halkha lai hmang te tawng tu le, cia tin cia Falam mi he Chin pine pui ah uktu, thuneitu ber i tu. Ti fangin tu cia Chin ram sung tu remdam hnak um thil pangai maw? Ti cia kin dinhmun i le. Tuna tu Chin ram sung ah kon tin dam hnak um thil ni. Chin ram sung dam hnak um thil tu hnak ah tu Chin miphun pui ai ralkap i awng hnak riat riat ah ding ai Pu Tial Khal le Lian No Thang sum le saw thawn, cia Ro Eng thawn pathum hoha hnakin CNF, CNA hampan awng ai, tuna 36 zo lo, khim hang ai, 37 khim i hang. Cia cia hat ruai sing lai, Chin miphun remdam hnak um thil tu hnak ah, Chin ah pumkhat thil tu hnak ah, Falam e, Halkha e, ti tawng dun ni loin, Chin hat thil tu hnak ah tu CNF, CNA hat fangin Chin miphun he hat thil ian tu lai i Donald Trump in remdam hnak tu hat fangin dian bawn thil i tin tia American pakhat hnak i tu. Cia fangin American kin hat dio fangin leilung pumpui remdam hnak bawn thil tu i sing ti cia fehpui hnak i ve i. Cia man cia Chinland ah remdam hnak thil tu hnak ah Chin miphun ralkap EAO kin ti li hnak hat ruai kin kul ve lo ngai maw? Tun hlan 37 lam ah ding awng zo hnak he hat ruai kin kul na tu. Za fangin cia Chin ram sung ah remdam hnak um fang tu, Falam peng ti hnak kha remdam hnak um tu ai, Zaniat ram kin ti li hnak sung ah khai remdam hnak um na tu ti he tun zan ah caan her pahnih lai caan kin hmang zo hnu ah thukhum hnak bawn hnak kin hmang a sing kho. Cia ai su ṭen khai remdam hnak kin daih ang pa in Chinland remdam hnak um tu seh, Falam peng ah khai remdam hnak hleng tu seh, Zaniat ram sung ah khai remdam hnak um tu seh ti cia thukhum hnak bawn tu in sawm dun zian zo thio a sing kho mi tu ang thotho in U Ram Lian Mawi in kin pe sa tu seh law. Iang. Chin ram ah remdam hnak um tu in tu pakhat hnak thupui ber tu lungrual hnak i. Lungrual hnak um tu hnak in tu kin vek sen in khuaruah bangran nei kin kul. Thudik thuhman ah dingtlang kin kul i tin hmui. Tunlai kin dinhmun rel salai. Biaknak lam in pan salai. Biaknak lam in kin saya te pawl he zirsang am am, lingkau am am fangin cia. Zeiting a sing, thu a fehpui dan khai kau am am i le. I khal salai. Cia mi te pawl, kin pastor te pawl a fehpui hnak dan ah kohhran daih dan in feh dei. Tuna doctor degree nei te pawl tu cia thudik tu ling hlen i, Bible daih dan kha ling hlen i, i khal salai Seven Day kohhran um male kho Seven Day phan hnak rel tu. RC pa i le kho RC phan hnak rel tu. Baptist pa le kho Baptist phan hnak rel tu. Cetin fehpui man in cia kin Lairam ah remdam hnak um thil lo. Thuhman zeitu, thudik zeitu i ti he accept tlang tu he thupui ngai i tin ruat ding. Ciaman cia tun nia caan ah remdap hnak um lo pakhat hnak tu pawlkom tam ngai um si ngai cia kin thu hmu dan, kin thu dai dan bang lo. Kawlten sensi in a ṭhi hma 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 naw ti bo lu re ti le cia. Ciaman cia kin um hmun pawlkom he zeibang thupom nei ai, zeibang policy nei ai, zeibang in feh i ti ling lo pui ai cia, democracy hrangah raltawng ti menman in tu, kin feh hnak lam khung he dik lo i le kho. Lam dik vum ah feh ngam tu he pasal pha ti hnak dinhmun i ti he a hmasa in rel hiam. Cia cia, mi tulam khai AA te thu la rel zo sing. AA te in ALP te thian fai kio maw? Cia AA pak CNDF ten khai cia Falam cak tu hnak rual le cia Ngawn te ding tu hnak a kem bawn tu hnak khai siat suah sa lio pakhat hnak ah. Pahnih hnak ah cia Hualngo te hnawt thio a pathum hnak ah Zanniat te kin hnawt he a tum tek hnak i. Cami he a kong hoitu upa te song in khuaruah hnak um cia i. A naupang te song ah Zanniat te tam ngai man in cia CDF Zanniat te khan in kap tu ti tian tian in pon kan khai kin ti ang. Ciami pong tu ai su cang ta David Zanniat ti dungdung i ta maw? Ciang te khai thu he kaupuin ruat tu seh, thudik thuhman zei tu i CNA he Halkha te i lo i ti he lo ling tu seh. CNA din tu he Falam te lo lek i. Tunai CNO, CNDF khai CNA hnenai training suak hnak i. A training suak hnu a rin hai AK-4 zawn i. AK-4 zawn in leilet dung ah um ai cia pawlkom neu khang zian zo fang ah he lo tia por a cia CNA do a um man a cia CNA ten a ning meithal kin meithal ning zawng hnak kin pe tu salang i ti fang rin cia hmangtu nei lo ang i nge ti dun cia hnata fang ah ro ze do dun hnak suak man a cia online lam ah pong cak ro ro tam ze man a cia a sut a sut dun ciang i le cia. Tuna Falam peng ah cu kin dap ngai i in rel hiam. Falam peng ah pawlkom pahnih um lo, pawlkom pakhat lek um hang tun tu. CC thu nei hnak hnia lek a um le kin dap ngai. Kin hmui. I khal salai ciami ta hnakin phasawn tu kin vek sen in thudaih hmun khat neu in democracy ca raltawng i lo in federal democracy ca raltawng tu in one command hnia um tlang sing lai kin hrangah a pha ber i. Cia lai ah rel ber i ang. Chin i lo miphun dang te rinsan he kin hrang a him lo, kin ca a him lo, a pha lo. Miphun dang te zei bangin na per a ling ber tu i lo ing, ina pui le tampui ling ve ing. Zeiman ti fang cia ina per hnak pawlkom song ah amah te kha tel ve. Ling dun ngai ing. Tunai Doctor Ngiu Thu Nawng te thawn kha tawk dun a cia pon dun in thu te kha rel tlang awng in Karen ram lam ah maw? Ciang kin i man in cia mi in pon ka nei fang in zeitu he a lam khung i ti he tampui hmusa ve. Tunia caan ah kin ram song rori Paletwa rin kin sut sai bang hang. Ca amate sub district pakhat song ah kin dah za hang. Cia manin cia miphun dang rinsan he kin ram hrangah him lo. Tuna kin ram songah ciami te kutke pawl um hmun he a nun nuam bul lo i kho, mipui te kha him bul lo. Cia manin cia Chin tihnak umbrella pakhat hnia songah federal democracy system in zalen le bangran tluk tlang ai kin fe lo fang tu Chin ram ah dapnak um tu lo. Ciami Chin ram ah dapnak um tu hnak in tu freedom le justice base in one command hnia um tlang kin kul i thudik thuhman he kin pastor te pawl in khai ling na pui ai cia rel ngam lo, phuang ngam lo in um lo in ningling hnak thudik thuhman he rel tui, phuang tui, cia fang kin ram kin dap tu. Zanniat te he Chin pumpui ah i lo deuh in Falam ah tu Pathian thangphat hnak labu hymnbook nei hmasa ber i sing le a Falam pui in rin he lo sa awng i ti te khai thuanthu nei bang sing. Kin pupa te, kin pa te, Doctor Nei Sang te, Rauhla Thianghlim kong hoi hnak ai Bible a let ben awng hnak te, labu a bawn ben awng hnak te hi hlen in he miphun he Thuthang pha reltu hmasa Pa Thang Cin man in tu nia tian in kin pai lo i kho. Cia man Pathian daidan ling in Pathian thu bangin pumkhat in lungrual in freedom justice base in remhnak le dapnak um tu in CC hnia um tlang le sing kho. Chin ram he a rang ngai in kin zalen tu ai remdah hnak hai um tu i ti he i rel ben tawk i si lai. Lungawi. Aw, zalo. Na aw zalo i ing kho. Rel ben hang ing kho. Host, na aw zalo, na aw zalo. Pawng tu sal. Na mic phalo i ni maw? Hello, za khang om? Oh, tun fang za thil i. Oh, sorry. I battery dawng keu i ngai. Za dun thil lo tia cia cam khat song caan kin hnok keu i le. Tuna tu pakhat a thawng za khen in kin pe sa tu si lai. Cutin Salai Tluang Kip Thang in pe le zian zo ai. Oi hang. Tuni a caan ah kin Zanniat kong neu hmangin Chin ram level in Chin ram dap hnak tu thu rel rel ve singa angkul ngai Chin ram kin bangin Zanniat kha Chin ram song a tel re man cia Chin ram dap tu hnak rel ngah thil ve sing. Cia kin ma khai Chin mi pakhat Zanniat te i sing ran rel ngah thil hnak ti a ngai cia. Dap hnak um thil tu hnak a he online song lam i thlir li fangin, i man caan neu ah online song lam thu hla i ngai le mi lai ngan hnak neu neu, mi thusawn dun hnak neu neu i sik li fangin, tampui ruah hnak pha, he tin pha ti deuh sela pha tu bang ti tampui ruah hnak om de. A hmasa in, minung tampui in, CNA Hakha ti raurin buaipui in Hakha te ai CNA ti raurin ha CNA tawng tu raurin thinlung nei tampui cen a hlan lai lamai a thu hla te khai rel in, a sual hnak sin caan hmang tu he i za hnak tam ber i cen ani te CNA lam le ten he dap nen om he a sawn tu tu om tu om den a pui le upa lam ten he sawn hang de lo in hmu ing. Cia thei sik zian zo fangin, keimah he CNA lam ten a hlan lai ah, Laitlang lam ah paisa ka upang khai keimah kha ṭawan khan neu lo tel tel ve a cia cein khawng neu ah i om lai ah tangka lo kin ko awng i. Cia lai ah Chin mi le Chin mi ti hnak tu cia kin ko a, paisa kin ngen fangin kin harsa hnak tu te rel fangin kin khuasong Chin i zian, kin makha pe tu ah lo tel ing rong neu kha lo pe ve awng ve tu ah he tel ing. Ciang te sik zian zo fang kin ma le kin ma tu kin ma pon neng khai cia rel thil Falam pon in khai pon Hakha pon khai pon i cia ai thu te ber ti tu hi le nawn lo ing. Cia, cia bang te kha lo tel awng veng le cia bang lai pan kin buai hnak neu neu te sik zian zo fangin cia lai khai group hnih in kin om zo pah hang. Leiman fang cia, cia lai sana khai, Kawl ralkap in CNO ten, ani cia lai tu Chin tapung ti le, Chin tapung ten paisa ning kauh le kho, ning rek tu iman paisa pe tu le report tu ti ti. Cia hrek khat in tu, keimah idea tu report lo ngon cha report nga hnu le a ralkap pawl rak in suai tho tho, harsa kin pe tho tho tin ruat ding hrek khat tu, report hiam tu om, phun ding kin om. Kin pe hnuah hnuah pen ca za, kin mah ca za tin dap ngon se lai ca khai, kin mah Chin mi ta thu i tin, vei tampui ah ca lai khai ruat de ca hrek khat tu report hiam thuah tu om de cin hrek khat a pe hlan rori report hiam a CNA te he hotu hot zai ti a sing tawng hiam tu kha lo om zo pah ca lai pan khai. Citi ang din hun an he hlan lai pan khai lo om zo i le. Thuan thu kin sik zian zo fangin, keimah hmuh dan menma tu, tu nia tian kin sik zian zo fangin cia lai pan keimah i thinlung nen tu hemi he ral a tho hnak san he zeitu man ral tho i ti hnak Kawl ralkap a tawng hiam hnak san he zeitu man i hemi CNA din hnak san he ti hnak he, cia lai pan lo ruat awng zo in kai tu. I ruah hnak zei ti fang a ding hal tu te he tun lia caan ah cia rel kha rel zo sing kin mah Falam mi kin Zanniat mi kha tel ti te pawl he zai sing a khuaruat thim ngai in lo ruat ing kai man tu. Zeiman fang cia lai pan rin a kin man thup nen rong pe le zeitin bo support thiam sing lai cia, zeitin a sing, tluang zian zo tu so cia kin Kawl ralkap te he tawng ben li lo tai kha si, kin mah kin Lai ralkap ca hai ko kin mah le kin mah ki khawl dun ben in pakhat le pakhat, mah le mah na per tlang thil zian zo tu i tin um lam hnak hmun hnak na ing. Ina pui le cia lai ah, zeitin a sing Kawl ralkap te a vak fangai a rikam ti hala keimah he cia lai ah, ralkap pawl tla he thla khat thla hnih lai zo lo cia, tel ve ing le cia song a sik fangin a rikam ti hal fang kin Kawl ralkap te he mi vuan lam ah mi rong khai cia a kap cu suang cia khai lo ai vut vo pah cia ngen le cia uka tha thun cia ngen hnak khai ong ngen lo hnak mi vuan lam a khai cia a khun hia te pawn tu, Congkua lam kha kin vah fang kha, a huan lam a pupha pha kha hliak thuah thawh men ma. Cia pong ngam lo in a um i. Citi bang ralkap ten um thotho in a pui le, kinmah Laimi te tu thil kin ngeh cet cang thil ti bang har ro in pe dun le bawm dun he Laimi te kin thinlung. Ciang neu nei hmu fangin zeitu man Kawl ralkap te a phan hmu, a phan hmu i singe tawng ngam a kin lau ni maw la, kin Lai ka mah le mah fang tu tawng dun. Cia bang te pawl he kin Laimi thinlung i tin i hmuh hnak om. Cia bang te pai kul i tin a pakhat hnak ah rel i hiam. Mah le mah fangin tu ngam dun tawng dun kin i hiam, ral pharau ro cia he pai dun kin pai kin kul i. Chin mi le Chin mi he support dun thiam kin kul i ti hnak he pakhat hnak rel hiam kin dap ti tu hnak in maw. Ciang neu neu tu ni a caan tiang kin sik zian zo fangin online lam ah Lai ngan hnak te kin sik fang khai tu se. Kawl ralkap te ngam ro ro a tawng tu a Lai ngan tan, kinmah Chin le Chin Hakha Falam ti dung ah he ngam dun ro in Lai ngan tlang de he hmuh hnak om. Cia mi te pawl he a hmasa kin dap tu hnak in tu online ei Lai ngan tu te khai dap se lai mawi neu neu Lai pawl sawn ngan se lai cin, pathum hnak ah keimah i khelh te i thiam lo in ti thinlung nei tlang se lai. Cin kin demand dun hnak te he zei beri ti he ling fiang in, kin policy he zeitu kin tlak sam hnak he ti sawn he khat le khat he rel thiam in kin ngen dun hiam hnak, kin ngah hiam dun hnak. Tun zan caan ei Zanniat mi ten, tun zan caan ah Zanniat mi hming in, Zanniat ram hming in kinmah kusalen au na pui khal hla sing kho. Kinmah Zanniat miphun hrang ruat in kin au hnak bangin kin raih, kin ngah hiam hnak bangin ciang te pawl sawn he rel tlang in, phanen thun rel tlang se lai, dam hnak om tu i ti ni hmuh hnak om. Cun a cang zo hnuah Daing Lu Ci thu om lo in, zei thawn kin bang i fang boxing thong dun ti bang a sing maw? Thi tian tawng dun a ne in khai ne khan tu om lang thong tu pa ngel ngau a thi tian. Na pui a Daing Lu Ci om fang tu a thi tu fang tu khat kiau de. Cia bangin tun lai caan ah kin Laimi te he Daing Lu Ci om lo in kin buai bangin hmu. Cia mi om thil tu hnak in tu ni a caan ah i ang zo awng hnak zeitu i ti bang keimah an in maw? USA pa tur ten lo ding le peace Zanniat hrang ah, Chin hrang ah peace tu hnak in tin lo ding tlang le tha i so ngai hiam kon ti bang thu kin khan ni maw aw, ning ning phaloi kho he he chom tui lo, khat lam khat lam in thu zir hnak nen he mi ning ba ning dan a phaloi kho he mi dan ning pha hnak kawm tlang tui lo tin khat lam te he chom tui lo, he lam te pha kho, he lam te hnuam kho tin a CNA lamai khai tu se, cen CNO lamai khai tu se, a phalo hnak te rel ngam min thu kin khan sa ni maw tin i um ngai e na. USA peace tin a kia zai, pastor te ding tlang hna in fang. Cia hnu ta lam fang tu amah te tang hmun lam ten tang se la sali. Amah te khai chi ti om saki tin za sali nge. Cei na pui hnu ta ding sal thu ret la sa za la lang kho tun he. A ding tu sal ti ne ne kha tu za saling ko. Cia mi he kin Daing Lu Ci tun kin Chin miphun pawl in kin pastor te he kul in hmuing. Kin pastor te he tun sik fangin thuhnawm thupa kha ngan hiam bawn lo na pui a thin tu u roi na pui ngan che cale khat lam khat lam chawi bang lak lo a, zeiting a sing miphun hrang dei sa Pathian thu io bang om na pui le thil thi le nai thi le luang tu ngai kin miphun hrang a Pathian thu biakinn song thuthang pha ruang phuang thil lo crusade Pathian thu kin au thil lo ram a kin cang hna te pawl he ral phangan pastor ten kin rel sa ngam lo tin hmu tun caan kin Daing Lu Ci tun tu Pathian thu lamai kin kong hoi tu te awl in hmu. Tu nia caan ah Kawl rawn a kha tam ngai Rangoon ta a han ka man le ka pastor tam ngai om tu i. Tu nia caan cia te pawl minung zeizah in he mi peace tu hnak in ding ngam tu pa zei om ni ti he keiman tu nia caan ah a kul in hmung thlir in. Kin ma Chin mi pastor pawl maw? Cia mi he kin kul in hmung. Ina pui a ṭan na e ṭang zo te tu ṭang tu ko se. CNO lam a ṭang te kha ṭang tu se. Cen zei lam kha ṭang tu se. Ina pui ai a ṭang lo te pastor te maw? Khat lam khat lam kha ṭang lo in, a pha a hnawm. He mi he ning mai ning maw i khot ning chom ning kul. Tik tu cen ne thu khan, daing lu ci bangin thu khan kul. Cerang tu kin thi duh sak i kua tin thu khan kul tun, hmun. Kin thi zo hnuah tun a vai hnihnak suak tu sala ding ngam hlale kho tu. Zeiting a sing amah te pa tor lalan, kin Chin ram ah buainak bawn tu a cang sio tu i tin hmu. Pa tor lalan Chin mi le Chin mi hau tu hnak, te a kin haw ngai ko ti he lau kul sawn in cia mi he. Pathian in zeitluk Chin mi, cia mi tian kin hleng tu hnak he, i lau ngai. Tun a vai hnihnak ah tang zei bang lalan i sing maw ngam dun ngial tho than lai he ngan tho than hmu in ko. Cia man cia, zeiting a sing tun a tawng dun tu ciang thu rel te pawl ngam dun tu mi a online a support tu te pawl he tu nia caan ah, a com kul in hmu. Minung tampuin kinmah u le nau nu le pa songkhat kinmah Chin mi ṭen ṭen uknak tan SS ralkap lala kin uk kha kin daih sawn. AA uk kha kin daih sawn. Ti ten khalai ngan tu kha i mu fang tu. Khua i sik i phar sung sau de kai tu. Cia mi he tun lai caan, cia mi he, Satan a perhnak sang ngai in, tun lai caan ah i hmuhnak om. Cia mi he tun lai caan ah kin kulnak bere. Cia man kin daing lu ci tu tun pastor te om kul. Boxing thong daing lu ci om lo, a thi ten tawng dun tu boxing thong om ong lo. Daing lu ci om. Cia hlei ah minung te he zuri thai zu a pui ri nei, thurel hnak, zeiting a sing, ki hnak nei kho zu a ten ri. Tunia caan ah pastor ten thu kin rel le kho tu Pathian thun a thinlung thiang taktak in pastor zei maw zah rual in thu kin cu kin kin rel le kin Chin mi te he Pathian lungtong tu ko i ti he i um hnak om cian pastor te request form ka hiam tu nan caan kin peace thil tu hnak in maw Chin level a peace suak thil tu hnak in he mi a vai hnih hnak suak sa le kho tu, a nung ai tawng dun ai kho, a nung a om te khai ca tapung maw zei bang ai kho cun minung tam ngai kin thi bet tu lai. Cimit dun tun kinmah Falam song khai tu se Hualngo Zanniat te ngaw ne, ja cia hna me tin cimit dun tu tian thinlung kin suak e kho. Cia mi he, tun kin thuan thua tu, a sia ngai tu i Bible khai thawn khai kin hla ngai tu i Bible song ai a tawng dun tu ai, thu om hna a sia hmuahhmuah he kin vum ah Chin mi tan hen hleng tu ti ni hmuh hnak om cia mi he, pastor ta vum ah mu ti hnak om ngai cin, a dang tu mi tunin kin daing lu ci tu tu he Mizo te he Mizo ram te i kin, te he poimawh ngai ven hmu. Cia ten thu kin khan rum rau in, kin kontin maw kin involve dan om silai, kin ram ah damnak, kin Chin ram ah damnak om ni maw. Cia khat lam, khat lam Mizoram ah tlan ngawn i sing le maw. CC lam ṭan tu cen, CNA lam ṭan tu khai Mizo tlan Mizoram ah om liang ngawn i sing le amah ten thu kin khan rung ran. Hemi he ning com ning kul ti ning kul ti rau rin kin ti ngam tu om den fangin, phatu i tin i hmuh hnak om. Cia man tunia caan ah kin Chin mi ram ah kin dap thil tu hnak, Pathian thu neu bang ai kin tlangleng thil i hnak neu bang kin om thil tu hnak tu ca ralkap kin din khai tu seh pakhat Chin ralkap phangai kin feh thil tu hnak he ding tlang se lai. Cia mi he kin kul ngai, cen kinmah u le nau le u le nau rinsan dun thiam kin kul. Kin he Zanniat mi te he tunia caan kai thin nuam hnak tu he, Hakha kha ṭan cuang lo, Falam kha ṭan cuang lo nga cia kawhhran neu kha kinmah Zanniat ding kio le i thin nuam hnak tu om zei mai fang cia, Hakha kha support cuang lo, Falam kha support cuang lo, kin ti nga sing. Kin daih hnak le kin zei lo bang tu om na pui le cia mi i rel hiam hnak tu he bang, thusia la sia he, citi bang ai mi rek tu ti tian in ti dang in a pha zawng neu in, kin policy bang te tu kin kom hnak sawn tu thu dang i cia le citi bang in thil sia thusia rawng tu tian ngai thiam dun khop lo tian tu, om lo in thulai tengah om thil ding thil hnak he kin kul ngai kin Zanniat mi te he kin vek neu in, Falam te kin uk hnak tan, Kawl ralkap te kin uk kin daih sawn, AA te kin uk kin daih sawn. Hakha te uk hnak tan, ralkap te uk kin daih sawn, AA te uk kin daih sawn. Ti ngah pang a sing kho, ti neu he ning sawm hiam. Tunia caan ah a hnawm a pha thu sawn rel tlang in kin hrang ai a pha lo te, kin Chin mi hrang le kin thisen luang tu ai hau dun tu hnak tu cia, remrel hnak ah cang in a pha in fun khawm tlang se lai. Cun, Thil kin cuh dun hnak neu neu, zei maw neu neu kha tun ah, Kawlte lo leng maw hluk de cing. Kawlte maw kin hluk ti he ling fiang zo hnu ah, a bawn lai thotho tu tu kin mah kin maw i. Pathian thu ling fiang tu te kin mah kin maw i tin hmuang. Ca Kawlte maw hluk de cing ah, tun miu thu hlai tu seh, zei zei buai van zong kron thu khai tu seh, Kawlte a cuh tun kin bawn ti cop de cing. I lo i kho. Kin ma ve ven aw, he tu nang caan hang, kei caan hang tin, unau nu fa pa fa khan dun bangin, feh thiam le cing kho cia din fang kin Chin ram ah damnak om thil tu i. Tiaman tu nia caan ah i request nak pastor te khai, Lai thu fiang taktak in ngan tu fuk fo i a pha le hnawm khai, he mi he, cia mi pha, cia mi hnawm, tin khai kin rel ngam tu i ti he, rel hiam. Laklawh dung lum le lum lo, dap le dap lo dung pastor kha tam ngai hmun. Cia, a Lai ngan hnak kha lin ngai, cia bang he minung tam ngai om i sing cia bang cia. A pha, pha hnak he com kul. A pha ti hnak he behuan tlang kul, a hnawm hnak he lon kin kul ti hnak in, kin khan tlang se lai. I neu khai cia, i se lai. Sau ze tu zin lo hang man, cia hmoi se lai kin Chin nen, ramai kin CNA thu hla am te kha tam ngai rel kin hiam den cia. Cia man cuma sing kho kin dap thil tu hnak tu, Pathian thu a fiang in, keimah i khelh te, i mawh te i, he tu nang caan, nang in lo co tu, nang co tu ti dun le sing kho cia, nang a co tu ti hnak he song lawi. A cuh dun a hau dek ta hnak in, nang in co tu, Hakha Falam thu khai tu seh, Hakha Falam peng a om tu seh, Hakha peng a om tu seh, Zaniat ram a om tu seh, Falam tu seh, tin, feh thiam le sing kho, kin song lawi tu beri tin, hmuh hnak om. Cia i se lai ang ze. Pakhat ah nei hla. Salai Tuang Kip Thang caan. Hang. Caan pha, a nungpa Pathian kan pe mani a, cun kan miphun te, mipi te hnenah thurel thil hnak caan ngah manin kha i ang. I ang cia, pantin, kan Chin mi rem dun, rem tlang thil tu, pantin kin dap thil tu ti he. Rel har ngai. Pathian hiakin thupui ber sang tu kin i manin Pathian liangin remnak famkim kin pe thil i cia i se lai. Minung lam dinhmun, leilung vum thu umdan dinhmun in ta teng dum tu, rel kul tu ve i manin cia tu zei ti fangin cang thil ta se lai tu ral tho lo ta se lai kei tu i ta. Mi he zah kin thi, kin tuar, nun hnak ti hnak tu a lei thil lo maw? Kin thi, kin tuar, cia in len lo hnawm, vak vai ai kin cang te sik fangin a kin tu hnawm kul i, kin hnawm kul ze cia. Cia revolution hrang tin ruat maw tu ling lo cia. Zaniat ten le hmasa ber ah a tawngtu le kin lo cang aw. A thi hmasa ber kin lo cang ve aw. Na pui kal khong a ta lam ah tu. Kinmah no in ral tawng ngai ngai kong hoi tun. Kin ben le loi lo maw? Eng te pawl cia ruat fangin he aw ti ruat nga liang lo dei. Cia tun tengah kin buai hnak he. Nei ngai hi a buai hnak. Cun pakhat le tu miphun a buai hnak he pahnih kop nio. I thil i sing. Miphun ah kin buai hnak he Falam peng song ah kai cia miphun ah kin buai. Cia Falam peng vum ah buai lala. Cun nei ngai hi ah tu matua kin rel tlang hnak song in a fiang ngai in ruat in kho cia tu. Kan ti bangin federal ram ding tum pa sing. Federal ram ding lo in 2008 dan hampui thotho hmangin election bawn in cata, party in neh hnak co hnak te pawl cia tun hlan 2010 le 20 karlak ai fehpui dan bangin fehpui tu thotho maw? Maw? Cami lampui pahnih he tun tengah a sual dun ten i si. Cia cati i le tun tengah kinmah lakah thin so ro a um ding hnak tu. Falam le Hakha tiin buai i. Mahte thinlung in tu kon ti ni maw, tunai thu umdan fang, thu umdan kin sik le sing kho tu. Falam pengpui he thiantu le cia hnua fangin cia Hakha i hlah le a Falam dinhmun in tu cu ani ten tu cia CC i hlah le kho, Hakha i hlah le kho, Hakha ti le kho tu CNF, CNA in cia ruat ngeu hang. Falam pengpui thian ben fangin Hakha tawng tu i pungsan ah mi tam so mipui te, mipui thin song ah cami um he a poi ngai ti in. A poi lawlaw, poi ze. A cami Hakha Falam ti ai ral tho hiam li hna. Tuna kin ma Zanniat te lak khan nai ngai zi ruat lo. Ning te tu zeihman Hakha koppa si ti dung tian lek ruat. Kin nai ngai zi hmai lam he a kon ti ang tu i. Tunai hemi pawlkom te na fehpui tu hna lampui he kon ti ang i ti tu ruat. Catiang te pawl he in harnak song ah tel i. Cemanin cang thil salai tu. Federal ram kin ding hiam dan kin bang dun salai. Tun bangin tang kin buai ni maw? A lungrual dan, lungrual thil dan tang um tu lo ni maw? Ti cia tu tampui ruat ruai. Tun tengah ding thil tu ai um lam hnak pakhat tu zei i ti fangin Chin National Council, CNC he a thar ding tu sal bangin CC le CB in sign hnak Mizoram cozah hnenah sign hnak lo nei awng zo Chief Minister hmai ah. CB tin a pui sing kho amate sign hnak ah thupui ber ah tu ICNCC tiin, ICNCC le CC tiin. Cami he ding suak thil ni sing i maw? Kin tum tek hnak, ram kin ding hiam dan kin tum tek hnak kin bang lo fangin tu zei kin bang ni ti khuat pha tampui um in um in. Federal lampui kin bang dun salai tu zei ding tlang thil lo hnak zei um ni ti khai ruat pha tampui ni i sing. Tuna federal ram ding hiam dan phun hnih kin hnenah lar i. Pakhat tu tuna he SAC in Min Aung Hlaing in he federal ram ding tu ing tiin cia au ve li i a ding hiam dan pungsan ama daih dan um ve. Heta Chin dinhmun in federal kin daih dan, Chinland Council lam in daih dan um ve. Cati i manin tuna ram ding hiam dan kin ril tu dan thu ah kon lam ril tu ini sing. Tua kin rel bangin kin miphun dinhmun in le kin Chin ram dinhmun in tu mah local ram ṭen ah thuneih hnak nei tlang tu ai cia a vum ah federal state ding tlang tu. Cia federal state ding tlang hnak vum lam ah federal government pui, hemi Myanmar ram pui, Kawl ram pui ding tu tiah um lam hnak i ve i. Cami cia ril tu i sing maw? Tuni tun caan ah Zanniat mi te, Chin mi te, cia hi a ruat kin pu li hang. Caman rauhla lam an kin kul hnak tu, kin siangbawi te pawl, pastor te pawl, thukhat va i tu seh. Kan thil dangdang seh tuna a nei ngai zi rual fangin tu, kin nei ngai zi thupui ber ah kin rem tlang tu hnak tu, kin nei ngai zi lamphung he pakhat ril thiam tlang kin kul i, ti cia keimah hmu dan i. Cun matua rel hnak bangin, aw, innsang ai buai hnak tu, innsang in rel tlang a pha ber. Innsang ai buai hnak he, sumpua lam ah midang dang sawm li le si kho tu, innsang he a tung ding tu hnak tai tu, a piak le a hnawm tu hnak lampui sawn i, ti khai cia kin thinlung a um salai. Cun Tunai ah Arakan ram he district pariat in khan zo i ing tin AA ten phuang zo i a hang. Cia a phuang hnak ah min hlanglam Chin ram tu AA ten kin district pakhat i ti zo i hang. Catiang he tunah kin dinhmun zo i, caman na tua kin thu ah lut le vutin tunah Zanniat te dinhmun ah kin Zanniat dinhmun le Chin level dinhmun ten na ngai te ruat lo. Falam le Hakha tawng ti dung tian lo ruat, kin ruat li hnak he com hang a si. Falam Hakha tawng dun kin cu lo i a kul khai kul lo, thil pha khai suak hla. Tun kin zuam li hnak he Falam Hakha i lo i Chin ram pui kan tin Chin ram ding tlang a sing kin thu i bang e. Cata, cabang he kin thinlung hau rual tlang a sing ti cia sawm tu ni hiam. Tun zan hrang ah tu cati ding te ni selai, tun hma lam ah caan nei tu lai i sing le cata ka cia tun zan ah i khim lo hnak te le sam hnak te le a be rual hnak le thil dang dang khai le bang a si. Ti ang se. I hang. Canada lam, nisuah hnak lam, caan her in rel le sing khaw. 11 luan zo, seu lai teu hang man cia. Cia ning manai hla, tiin tawp dun na sing khaw cia. Rel hai kio, thukhum hnak neu baw ni hiam ti tu um le sing khaw. Rel i ngai khaw, tun zan kin caan he bo ruai tu i sing. Rel hai hnak nei tu um pang aw sing maw, rel hiam hnak. Aw, zeikan salai a lawm lai rel. Tu he i hnak bang rel te ca pon kam maw thiam te lo hang. Mi te rawruai hnak tampui rel ngah tu ing tin keimah lala kha um ing le. He an na tua ber thupui kin rel hnak ah Chin ram ah rem hnak le dam hnak um tu in zeitu thupui ti hnak te laksawng in Pa Thawng Za Khen rel hnak te, Pa Thang te rel hnak te pha ngai ngai le thu he a nem zawng, a dap zawng le i hnak thawn a rel he thupui ngai le zeizong za kin bawn hnak he i hnak tel i tu seh ti he ang hnak rel kong in na tua ber ah rel i hiam i le mi te in kin vum ai bawn tu a daih hnak bang in mi te vum ah bawn te ka sing. Mah te 7:12 lam ai Jesuh pon ka kin hmu hnak he kin nun ah nei tek in kin ram le kin miphun ca phatu hnak ah mi te in kin vum ah bawn tu ai kin daih hnak bang in mi te vum ah bawn tlang a sing ti he na tua ber ah ning sawm hnak, ning sawm i hiam hnak le rel hiam hnak i tampui lungawi. Ke midang tang. I hang, rel tum lo hang le sing khaw tun zan he. Em huan tawp a sing khaw. A pongtu te, kin pali pa, nai hla, tin an dun a sing khaw, ngaitu vek sen vum a khai, miphun le ram ca, in hang nai in, mai lam a khai, thil pha, bawn a cia, kin miphun tung ding tlang hnak ah per tlang, pehzom kut ong zom thiau nga sing ti he, sawm dun sau dun kong, zan pha, sun pha, ti dun nga sing lo. Zan pha sun pha sing lo.